We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Wa ye nele la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile. A wa wha taumolo ainga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhali. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le telo o loa ese. O wha tau umai mawhaiona tatongi le tātou ofisa I Mangile. Ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Pe I meli le info@tlmarketing.co.nz Moni si van Delanga. Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Le Little Feet Childcare. Tatala I le asonga fua a nga I le aso whareile mai le fitu I le tae au, a nga I le ono I le afiafi. Maua le avanoa o le pepe whatu a whanau, a nga I le 5 tausanga e a onga ai. E lua se fulu I tūla, e a onga I le tamaititi 3 tausanga a nga I lunga, e a unoa ma se totongi. E mawhai o na piki lo walo I le tae au, matoi moli I le fale I le afiafi. Maua fua le lunch I aso uma. Talia wins quotes. Whasota I loa la walo I le Little Feet Childcare, Luas Fuluono, Yates Road, Mangere East. Telefoni o iwa, 255 lua ono. O iwa, 255 lua ono. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātou o te nuu, tātou mafuta ma wheroa I te whaeungo le vā yaso, usi mai alau whaafonga. I le sainia ai le amatanga o le vā yaso nei o milienga, o le whaamatu ina atu o vai ngā tupe o le miliona tā lalo no tolu I taitai fono, masui o komiti o fono whaavae mo I tu malo e wha, he awhi ai le pā o whale ali li tasi, sa whatalua mā le I pata I tu pā I lalo. O leo wa whaailoa le minsta o tupe o le malo tausi, wa whaia nei se I o enga le kāpeneta, e te tala ai se teu ngā tupe e teu I eise leni, o le ale ma whai o na whaamatu inatu, pe a mai a le whaai unga o le masina le nei o Juni, le ai mai ai le tausanga wha le tupe o lo o whaanga solo. Wa whaailoa fwoi le minsta o tupe le malo tausi, le fionga lauti mu ia a fua wale se va ai. Sa iai se atunga lunga o le sue tu sisiri le malo, ina ne I wha o ngai ni wha tosina, se leni o le miliona tonu. Matusi ai le sue tusi le malo, I le komesina o whainga palota. O le saunuanga mai le minsta, wa ave le tali le komesina o whainga palota I le sue tusi le malo, ma wha ailoa iai, e le ai se a whaina o tāpenanga o le palota, I le wha amatu ina o vai ngā tupe o le miliona no tonu, lea ua whetaui ma le teimi, o lo o vevela tāpenanga ma wha tosina, o le whainga palota ia au kuso. Wa fast food fai tu malo palota ua mai a sainia malienga, o le wha matu ina o vai ngā tupe o le miliona lona tonu. E ui u wha muta le pae inga sfurfitu o le pālemene, ai toa iwa masina a toa le 5 tausanga o le nofo inga. Pei tai ua talia nei le kāpeneta o le malo tausi, le whau tuanga le minsta o lo iai le wa i o le ofisio le fono, ma le pālemene, ina ia totongi atu ia I lātou sa avea masui whaipule o le paia inga sa furufitu. Benefiti ma whaamnianga tau totongi, o I lātou uma e 5 tolu, sa avea masui whaipule o le paia inga e ui ele I maea le 5 tausanga. O tūlanga ne pēna I tā ui totongi. O lea sa i ele pepana avatu e le fionga minsta o le parmene. Ia sa tā ofi ele capeneta ona sansi si le pofi e tonu tula fono e play le mandate le fu il o le mele tu so le end of term benefits more parliamentarians mo sui fai pul
Ia le la sa ta pa fo ila se fo tuanga ale tulanga il tatumtanga lunga tupi il tulanga tupi ava tu fu io le sa mau sa fai me le lua filu ta si sa fai amata me lua malion le fa sa pe lua malion ta pe fo lua suon le fa sa pe lua filu ta si ya le fa la ole ala ia fai un cabinet ma olo ia fo ila le polo inga ila no standing order sale panmin lo ia me le la mo fa mo ia le fa sa mo fa mo al cabinet ia le la wa approve lo cabinet le la tu mai tongi fa manianga O whamurianga la na o le whai unga o le paia inga o le ale toi ngā whinga wale le I unga le paia inga lima tausa. o le o fa manianga ia o le ma ue o le e totongi le se fulu lima aso se fa pena le whinga fa manianga ia o le o tau mai tau atu na I le pepa le na watu e fa pena se e totongi le se fulu o le benefit nga o le end of term benefit nga e fuala I lungo o rates a fai pule ministai O le a whatino la le whamurianga le tonga le end of term benefits o a whea no maua I la tau sa vem whai pule. o lea o ye le fufuanga wa o le fa pe fa ngata tai au ia payment ia whaingopi o lea la foi la wa o le foi il fufuanga mtanga luengo tupe fai se la ko special run au li fa mai in masina ina im fai ona anu pe mini dia ai li fa mai in tu sang fa tupe Fia se vai ngā tupe mai le taro le tupe le whanga solo le ārua. Pe o le la whaonga mai le tau se lau miliona o le nusu 5%. le ai o le mea le ai o le fa nga le enforcing man tua langa o le wa tupu le mea le a o le le I langa o le mea le sa tu tala tupe le o le pasies wa vo le sa fa pe kwa fa pa loka a le la fa nga le enforcing na le wa tupu le mea le Yes. ele ia foi ele io ele pasil tala tu ele io te mi sa te fa le la fa man tu e tatu provisional enforcing le vola sa va tu fa tu nga le mta lo tu e fa nga ele enforcing Ala sa si le family style tupe. Tal fe ngere tongi pe o le end of term benefits au lenga ngofu mo ke mai kara tupe le ia. yeah well man tu vo I tanga ve ta tu te solo no tu la fon yeah ole ye fa tu la fon no ai yo ale wa ye faka fai un captain e mi se la polo inga le la lo standing order sat pan min e pil fa vai o le mandate ale sa tu le kabineta O le tasi o tūlanga na whaamanino o le minsta le fionga lau timu ia a foa wele se va ai. E ala I se whaai unga le kāpeneta le malo tausi. O le ta iala lea wha le tū la fono. Mo ai e inga o sui o le malo tausi. Mo o whaalia le minsta o na o le fufonga whetalai. E maua le tutongi ai toe whaafo I le ta vale le malo. O le sui fufonga whetalai e le maua sono tutongi toe whaamuta fo ilona whaonga ino le ta vale. E whapena fo I le teitai o le itua ngai. O ta iala ia na whaamanino le loia sili, I se talo sanga na ave ia le pale mia mara kāpeneta o le malo tausi, ma ua whaalia lau timu ia, o le isi malo tausi le lumanai, o le ta iala lea te tau o na muri ta iai. O na o le pale mia ma minsta o le kāpeneta o se malo tausi, e anga waa I whaamurianga tau tutongi ma ta vale, mai lava I le teimia whaata ape ai le pale mene, se ia o ina mai a leisi palo te tele ma wha uru fale, le paia inga fou o le fonoa wao whaitula fono. O le whamanu ia ina leisi o tau mawhainga e ala I se whinaunga, I le whaamsinonga o talo sanga le whaamsinonga mawalunga, na toe lu ia I le whaai unga le whaamsinonga sili, sa whaamautu ai o le motu o na mua I le atua le pata, o lo le sitalo se aseta, ale malo sa moa. Na toe whina wina e tu isila marufiti, whanga so aia marufiti I le whaamsinonga o talo sanga apili, lana mau o le motu o na mua o le lato mea to tino malona ainga. Peitai o lea I ui sa whaamawina wha le tū la fono, le avea o le motu ma mea to tino le ainga le tausanga e awhe varu se lau fitu tolu. Na ave e sea ma whaamutaina I se whaai unga le whaamsinonga mau alunga, na whaatuina I teimi o pūle ngā sia mani I lo tātu utino. E ala I se court grant nu mela tasi ona fitu, o le tausanga e awhe varu se lau I walima. Wa ioe fo I le whaamsinonga o tālo sanga I le unga, a le whaamsinonga mawalunga, o le motu sa le sitalai le mō kesi le tangata, e suafa I a Peter Laban, I le tausanga e awhe varu se lau I wha. Ma sa wha mawina le komisio whanua, le Land Commission,
ma le whaamsinonga mawalunga i lea vai tau. O se tāpenanga lea na ia ia le tūlafono o Berlini po le Berlin Act i ona pō o pūlenga whaakolone a le malo si mani i Samoa. O lo whaonga ina le motu na mua i se tūlanga whaalisi le teiminei, mo ati na e tautu lisi po tangata tā whao. O lo whaailoa i le whaai unga tustusia le whaamsinonga o tālo sanga, le umi o whaanga soro le neima tā upu le whaamsinonga, ma o nisi foi o whaamaumaunga i pepa ua le maua. O le tausanga lua fe ma le valu, na whaamauina ai wha le tūlafono le aveo lea motu, ma mea tō tino le malo Samoa, ina ua pasia le tūlafono le lesi teleino whanua, o le tausanga lua fe ma le valu, po le Land Titles and Registration Act po le LTRA. O le loia siria le malo ma le ofisio le tausi mawaenga, Samolia e le tūtalo sanga. O nisi o alu matama whanau lau i loa Samoa, i le musika ma le talini pese o Sam R. Dugun po o Mr. Cowboy, ma le tamaitai o tō whangameke, o whiriwhiria manisi o li ma tamaitai talini e le musika ma le Pasifika, he whawhiawhia le konseti le le tio whaasara lau, a le malo au sa talia le APC Radio, o le awhia le fiawhia le asfareida le nei, i le Friendship Park i tua maoto le malo, i le ele fouia pia. O lea konseti wa te tala i Samoa, le tau wanga pese ma musika le tio Australia o le nei tausanga, wa whaingoa ina o le Pacific Break. O li pese mai fiti ma Solomona, wha pese ta mai mai Papua New Guinea sa manu malo i lea tau wanga i tausanga umawai o lo a wai le konseti. O wano whapea ele ni awanoa au maua foila. So le ke milanga sen mai ele kongala ke la wainga ia ma imeli mai ia sa langona la whaftai dia tua ono o le amana ia ina feo taleni ia. Ai ono langona la fia e whaapina ona whaipe masu ia nisi o soma toane o le musika ni Samoa. A wale wa ai fua i kala iskanga i whai mai ia. A whaia e kalikonga ki mwhaia ia. One ngā. O loo iai ua le pokalama le nei. Ia, o se whautuanga fo ilea mo e o loo iai le tāne pese. Whao ngā i awanoa. O le a le awanoa po le opportunity e te maua. Ia whao ngā ono ele te me misi le awanoa. A o le awanoa taunua na taunue. O le a vei oe o le a iloa i oe lesi ma lesi kapania a taunu soswani lau tāleni ma. Ai o le Pacific Break le wa mai vawai. O ma o le au whawhiawhia fo i le leo le launching o le Pacific Break. Ia taunu o le a vea fo i mawhate ta inga fo i lea i e ro mo tāleni. Ia whao ngā mano, pēla i titi petele. Ia alai o se exposure fo i lea mo lo tangata ia po lau tāleni fo i whasoa i le lalai. Whingalo alo tāleni e le musika o Samoa, ai maise i o la si ufufonga mali e, le li o Sam R. Dugun po o Mr. Cowboy, ma le tamaitai o tō whanga meke. E uru fua umatangate le konseti ai matua whaasaina, le ava malosi mafuala au whaasaina. O mautino fo i le ai le ngādue ngā leo mo le malu o le puipuinga, o lea whaafia fianga po se konseti pese ma musika. Manuia le whaaiunga le vai aso, soifa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Ia, ole na ua mawhai o na whaafonga mai le tātua tenu i le tue whaasalawino o tātua tala mai Samoa i le neivanga le fiofi. Sau nia mawhonga nātua le sui o Radio Samoa lo ngalua ma tautua mai le tātua tenu le tō whau tanga vaia. Tipi au tanga vaia i sona whaapoponga. Ia, ma le tawulunga i fwoi o tātua tala fau mai Samoa i le neiva yaso. A toa i fwoi ma le nei yaso whareile tātua taupule i le ola male malosi mai le atua e te ina atu ilo tu soi fumanuia le ngata fo leo se matawola i le tau le valu le tai au le aso nga fuol veaso asau o le amwhaiano te maua seisio na whapoponga o tātou tala o mea lo tutupu i lau whanua o le tātou atinu e luana i tala nā peo na e whafonga mai ai
ia ile nei fuivanga le afiafi le whaatalia lea ia ele a te uoloa le tātua te nuupo le minista o tupe lau timu ia o se vaenga fo lea po se malilienga po se lapata inga foi ina ia mawhai e peona whaawawina o na mawaina tutongi a suia whaipule pe o na iai ia ka ilo i epo le aso manatu le wa ufa longolongo atu ma whaafonga mai le tātua te nuu ia ua anga waa ia ma ua tatau o na tutongi ia whaipule ia ile paya inga le nei e tusa ia ole ngaruenga pe o na iai ia a olele umale paya inga te ilo la ia i souma fo mo soulangona a o a fa pele i umale paya inga le se me ole ako kongi ai fu ka wona avele se le ni nai o ile fo ile le nu pifa fa ko i foi ia fa nganga mo le tatu o tunu o lo mo mia le se le ni ma o ile ia le tatu o tunu e fai meni la tunu no nga tupe ia e so swani na ia tatu ainga me se le taunga tao le so i fuanga lea ua iai tātou. Awha pesa umare paia inga o le kapeneta. Te loa uala na te tau o na whatau nuu fufuanga lea. Pete iane ele i uma. Ia ele lola pula mela kukongi i fua pe awha pele i uma. Whia koe foi. Ia e te whamasino o le nā vaenga. Ia matulanga pe o na iai. Lesi talamana. Ia leo na uwhalongolongo mwhaafunga mai e li tātou o tinu ule nei vaenga le afiafi. O le maua leo a wanoa o alo matama whanau pe pese o le tātua te nuu. Ia e whape nao na whaalau iloa ia i le tāleni ma vala au lia. Ia i le porkalame se tasio ala leo mai le atu nuu o au se tālia. Ka kova aila i e mo le songso ngā o alo matama whanau pe pese o le tāleni. Mea konga la le mo le tau o le whaonga ina o le tāleni. Lau tanga mai le to fine ia a to whangameti. Te roa sila fia uma le tātua tenu le tele o le nganga o sa. Ia, sa whai e fo i tala i sia fo i tua fine mala na tālendi. Ai ka kova aila le tali whaali ali le amai le tua mo le fo i tua fine lana tālendi. Ia, le wa amai ia wala aulia e pese. Ia, ma ua tūlanga ese fo i le tau mawhainga a tō whanga i le tūlanga tau musika. I le peila o niso i la tō fo i e sa ma ngai ala ko pisi ai ka ke loa ko ai winga mol melo molo vale ka ke loa ko ai me fai lungo social media mol melo le ai o se luma ngai o me la ngai mau e ma ngai e pisi ia e kasia le ngaloma ko ma ngaloma la ngai e se le mauti ngai fai la musika ka ko va aila ile ha e mai Yo na yalo nei mana i tama whanau ni o le tātou o tinu peo nei eito whanga meke ma le uso ia Sam Sukun ia ma le whaonga ina tatau o le tāleni. Ma na ia tele nal vaenga le na mai e Sam. Pe ke le avanoa pe la i titi le avanoa. Whaonga le avanoa. E le ngata fo le ina whaalau i loa ina i lau tāleni. Ia ai mo oe ina ia whafangu ai pea ma iai se lu i tau. I lowo langa pese ia maluan wa pe lumala musika o nge pe la musika le wa ika ko keminge e sau o makua fa kinga ka linga e ke pese mai e lo mamao ko alo malo vale ala musika la lenga e ke fiwa ke fa longo mai lungo le kio se ka ko sis langa fo o masau ke le la malo vale alwa ku ala musika ele pe la o alo ia matama fa na o le tantu tinu Pole ale pakia pakaka yo kala kangaka nga fai ai. Ele i fo i ai langa sa o le motive nga fai ele musika. Le ala ua fai aina. Le ua manaia le taunu unga o musika alo matama whanau o le tātou atinu ile nei fo i taimi. Ile vala aulia ale leitio ale malo au setalia. Ma vali fa awawa i pia a vea tō whanga meke ma Sam. Fai malu i tau i a tātou le au pepesa mese le tupulanga. Longa winga afa peke fa fonga mai lunga le kio se anga uka sa upese. Longa winga wasawa ke le la wat. Ai muri mai kuala musika. Ya tulanga la na pe ona ina ya tatu fa fifianga le foi vanga la fiafi. Ya fa tai to ina yalo matama fa na wo tatu wo tino.
ia ono o le taleni o le musika pei ona iai. Se folo fitu minute ua te ali tu lai fitu tātou o se vai se talo le tau mo tātou i le neia fia fisole o le makua maka uki o le kimu. Le ngaka o le kimu o le marulu ia whatase manisi vaenga pei ona iai. Le tātou talo le tau mo tātou i le nei fo i aso whareile. E wha moi moi ngā sa manguia le whiau mga luenga peo nei tātou whaungo newa yaso. Tātou se atu se talo le tau mo tātou whaungo newa yaso na tala me wha solo le tātou por kalame. Ia wala wa fo i le tau tuino le tātou te ru i le nei fo i wanga o le aso whareile. Whatalo lau tala nei o le tau mo le so me le aso atai au po au kilani nei. Wigo le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai savili mai matu fa solo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela fa mawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fa tikeri. O le angoto i fule lai le afia na nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai na iau e ufitia le langi i le tai au. E angi mai savili mai sifo fa solo ina angi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso atai au e luas fulu tikeri ma le malulu e sfutasi tikeri. O le au soa ele lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu, ma o le angoto ifo i le fa minute te ai le tu lai ono i le afia tai au. Lau tala nau le tau mo le so le aso tai au. Ia, o sa vainga na le tala tau, ia, mō tātou le whai ua le nei fui vai aso. Le ngata fui le tūlanga pe o nei ia le tau tua le Radio Samoa. Ma tūlanga le tau whanga solo i ea fufuanga whaisi tūlanga lolo wā. O le tala le tau mō tātou le nei fui aso whareile. Ia le ngata le manosi mai o le timu savili niso teimi. Ia matala oe ia mawhaitete le tūlanga wha le tonu le tau. Ina ne ia whaina tātou au tātou iai. I le tūlanga o le tau malulu pe o ne le nei fuwanga ole a whiawhi. Ia, la tō mō session o whapoponga o le tala le tau mō tātou i le aswa tai au. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. E le tau māsina ma se tamari. O le tala whapea sa iai le tangata sa whataingo i a nonu na malanga i tonga ma avea matula fale ale tutonga. Stasi aso na whai eise fi naunga whai mai le tutonga o le māsina e na o le pō lava e vai ai. Ai na fi nau ma wai nonu e se sele tuitonga. E ma fai o na wai a fo i le masina i le au. Na fai te tele le fi naunga. Ma o ai lava i na fai a la peti petinga e whapea. A o tae au ai lewa ai a le masina i le tae au. O na wha o leo ti i a oe nonu. O le pō lava le nā lua ne ai le ai tu tausi o nonu ma fai i a nonu. Vai oe nonu. Oe te fina uvale. O lae sa o le lei lava le tutonga. E le aise masina e oso i le ao na o le pō lava e va ai le masina. Ua mauti noa lava e te oti tai ao e va ai la oe. Lea o le a o walu o te tū mai peise masina i le tai ao e la vea iai oe. Ai manatua nonu e te le tau masina ma se tamari. O lono winga. E le malo se tangata vai se tangata malosi. E le malo se vale i se poto. Fai mai le isi mau a va ia la le masina i le ao ona e loa lea o le tula i ule na o le aitu nonu. Ua u mai ma wha mata i aisi tuitonga. Muli ane na toi loa le tuitonga le tonga fiti a le aitu. Ai ua ia wha mangalo lava i anon. Ia li tautua nā tu le fia popoto o tauna i toe ina.
E le sa la upu mai na mua e le tau masina se mosi ma se tupu. E le tau masina ma se tamali. Ia, ia manuia lau whasonga le ne aso. Hey, this is Shane Cameron. You're listening to Radio Samoa, 1593 AM. Ia, o le tātou por kalame le nā peona e whaafonga mai le nei fui vanga le fiafi, ia, se uso ia asiava. Antonio Tupea peo o ne ile na tautua, ile nei fui ia fiafi lo nā so whareile mali tawalunga ile nā, o le tātou por kalame le nā o le mauwha samomoni, ia pe ona iai ia le tātou por kalame le nei vai aso atoa, ia ma le tautua sunga asiava whaaftai, eu ila mafuinga e mawinga se ngase o le kingo, ia alo maua pe lo manu se wale tātou kalame vai se uso ia whala au ki wangalo whamone mori. Io. O fasi maru rua me le pongi, o ke ula vale se uso ngi ke ua koe a whai ngange o vai. Luas ful tonu minute o tele tu la fitu se tātou pese, ia mo eolo e whaafonga mai mafuta mai le ne vanga la fiafi. Samanga itara batna pa ngai ka panir ko mo angale digi mari ge shala la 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 ni kama yeah saroko te pongayo teiri ki te pongai kukurei sina kukurei awe samanga itara batna pa ngai ka panir ko mo angale digi mari ge shala la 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 no fuanga le nei atia. O le ala leo lo tula iatu. O te mana o e whaisi suinga o lo mātou pitunu. O le ala leo le tuuina atu o lo uingoa. O te le sao au kilani atia. O lo utaimi la le nei e toi tau i atuai. Wa o le lavama tamatatu I fafo. O le ala leo lo tula iatu. E te leo mafo te tula I mo le tau pitunu. O lo avanore nei te tau vai palo ta mo pitunu au kilani. Tanga iane il auckland.co.nz e te sila fiai. O mana o mie o e po se isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po e pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua.
E toa tele tangata o sosoani iai ken, I mata upu tau whi malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane i le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ialu isa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaato tonga ailo maota, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. Radio Samoa, tasi lima I watolu, amo. Radio Samoa, tasi lima I watolu, amo. Lawa tula mele tātou teimi le wanti luas fulvalu minute wa te aile tula fitu. Aso Ferreira le tawalunga o whiau mga luenga le neiva yaso na maile nei aso Ferreira iau whiau mau ngā luenga o ina lolo wā le tūlanga le taua ielo manatu mulunga. Ia nasa manuia o ngā luenga le nei yaso ia o le si ui o whiau mga luenga a ila tau le ngā dudu le whiau ngā yaso a o mātou e ngā dudu pe le whiau ngā yaso o sole mea. Patalo fatu le tata por kalame ia lo peti pesita le mafuta mai lunga le tanto Facebook page sa talo fatu. Ya uso ya weta susta talo fa uso ya fa mo nasa manuia unga luenga le nei yaso brother alo fantu fa telefa tasi mai lunga le tanto YouTube channel soloi so faneru malot se fu manuia soloi fa talo fantu Amelia Mikaele pa anga masandi o le tanto proclame le ngata fo le fa talo fantu lava malfa no alo ngalwa fila upepe ya ona ia tanto pa anga masandi o le tanto proclame pe ona yai le tanto tutua Fantalo fantu le nei fiafi mo oil na te mafuta mai. Ia ma faafilo iatu I le ava male fa. Nalo mai le tanto faafi fianga male te mai tai atu fanga meke. Ia ona tatala le lo leina mo fa mianga le so fanau mo aso soifu aso fala ile ia pa kasi mesinga ko dia kong waru ye yaso e fa ngongoa ia fa mesinga ko di fa mole. Andrew Ezekielu tele aso fumria.
Se whamatango fia sa usa ia tuna vai lua ma le pesele nao le a ato empty ia nga ua makua I empty whaasoro a koe le ako ka kule mele ua ye mo mo kau nga ka le soi fuanga ua kako ye ngei ia ma le tautua le radio Samoa sfali mai vatolu a mawa tele titi le awhana fitu whamarianga le aso whanau ma le aso soi fua pe a whapeo le solo wa so whanau ia ona e wala au mai le ia tau le tātou leina wa tatala mo e tolu fitu fitu Tansi lima I vatolu me whaifuna e whaase mai lunga le tātou YouTube channel, a meche le tātou Facebook page, ia ma le tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz, maua le le whamrianga le whanau la soifua mo oi. Se usua lau pepe Ioane Tinonga whaatalo whaatu lau pepe whaaftaile whaatasi mai le neivanga le fiafi Andrew Ezekielu Telea, soifua manuia uso ioi. Whaaftaile whaatasi mai. Ile nei fuwanga la fiafi ya ma tato leina na wa tatala tumo e mo famlianga na sfana mla soifu ola u imeli lawa tanu mai le nei fiafi mai a mele ai ono ole famlianga mo le aso fanau famlianga le aso fanau le tali ya Lorenzo Patane Whaafetai ma vi ia le lii waulia mai le lua se fulu ona tausanga I le so. Tau mau I lau tama le lei alo whaanga mai o sisters a Naila ma a Nuilani, lo brother ia Junior, Luton T and Whaasilisili au matua ia tau filau aunga Junior Patane ia ma mele ai ono. Manuia tele lo waso soifua mlo waso whanau ile nei fuivanga le a fiafi whamarianga le na mai a mele ai ono ia pei ona maua mai le tātou porkalame ile nei fo ia fiafiolona aso Ferreira. Pamianga le aso whanau o tanu mai le nei fiafi manuia lo aso soifua dad whaaftai le li o whaapopo se isi tausanga I lo soifua malo wola. Whaafetai mo whautuanga le lei whaaftai mo lo tausinga ia te imatou lau whanau. Whaaftai lava mo mea uma, mātou te tatalo I le li maua pēr nisi tausanga se tele, ia tātou mafutai. We love you, Dad. Your kids are Scott, Amanda, Alai, and Larissa Patea. Birthday person name, Leitu Tolu, Tawa Patea. Ia pei ona maua mailu aso soifua, ile nei fuivanga ole a fiafi. E ala lei na paulana na iau imeli lau tadu mai e tau le nei fuavanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima Iva Tolu a mo. Ea male tātou porkalame pei o na iai le nei fuavanga la fiafi se yo koe kiro kasia koe ipe isi si tātou whamarianga ale ai. Ia lo winga tātou whamarianga umana leo tau mai e tau I le nei fiafi le tautua a le Radio Samoa se furulima Iva Tolu a mo male tātou porkalame. Ia, o tau malawa maulia mai le so tau aso whanau ma aso soifua o le tatalo I le atua ia manuia tele o tau aso whanau pio naulia mai le nei aso mai le pulenga ma la uwhinga luenga Radio Samoa sfali mai vitolu amo. Happy birthday to you all. Lesa tuanai wha moi lava o oi.
Lalulangi Omonga Ewana oe Yo uma Faufaunga Au lava lo Paamboe moe Oe Emo omia oe Olo utaya manino Emo omia oe E vai vai lo utino O oe olo umano sianga A o mai o aso leanga Au lava lo whaamoe moe O oe E mana tua pea oe lo uangu Le mafutanga e whaavavau O folinga e la lelei Tumau O oe moa o a mo oe Tasile tino, tasile loto e Au lava lo whaamoe moe O oe E mo o mia oe O lo utaya o manino E mo o mia oe E vai vai lo utino O oe o lo umano sianga A o mai o aso leanga Au lava lo whaamoe moe O oe
Le salio tuana io. Ele ia se sifa mo wanga o ila io. Awala ke so ka so mai ko kongo ele ia so fa mo wanga o ila. A fa pio ke fa mo aku ai ka so aku longo winga si le lo so aku mai alu lor ko. Fatalo fatu ya Wave and Karen tu ngasala. Le mafuta malitato por kalame le ya fiafi. Momoli atu na lo faanga isiona tama. Ya tu ngasala foa from ngalu male ainga I Melbourne Australia. Alofa atu wa Wave and Karen. Manuia tele manolongo le ya fiafi fisi manu lua o tole ne taimi. Tina ngawang my coast. Nai fa fianga su fifloi mo tanto le nei fiafi. Ile manava ngaluenga le ngata fole olanto fengai ngaluenga le nei po. Alo le ngalulu e malo fole tawata I fe ngaluenga pio na masani ai. Banda tu fole no fe tu le temi wa sola. Ese a kai me ngalulu e tato I nei tunu. O isi usu le tayao, ya o isi o ila woli, ya o isi fo yo ile valua po Ia o kulanga lava fo o ngaluenga pio na tato ye ile nei tunu. Pawa le me ya tato. Ngale kako woa kako ki ngā rurue. Ia, awale tau singa o siu ainga.
ia le ngata I tutonu o New Zealand nei au se talia Amerika manisia tunu o le lalolangi o lo maua mai e le tātou proklame ia whapena foi ma se o tātou tinu o Samoa. Te whatalofa atu se o se aweta susta le ngata foi lea, whatalofa atu ia malo tu manu le mafuta mai lunga le tātou YouTube channel, se fuamanuia malo tu manu le mafuta mai Hawaii, ia alofa atu whaataile whaatasi mai I le nei a fiafi, ia sili o lo manuia o tau le lofa malanga le lei o le atua, ia vea la foi nei a unanga ma le tautua le Radio Samoa tātou te mafuta I lunga o peau ngalu o le ea, ia e ili manatu mo lunga o loo so longa le lei ma manuia fufuanga ia mo oe ma ainga Amelia Mikaele ma no fo le ngalu lua I le nei fo ia so Friday o nai tātou whaasila silanga a o le itaina le valu tāna valu whaatasi mai ia nai whalitua wale tātou proklame o le tatalo mo oe whaasila silanga o le vau filifili ma le tusi o le songa awana I ngalo sa ulo minga o le tusi o le songa whaatasi ma le lolo minga o le vau filifili e mawai whaalupenga o Samoa I sisifo. Tutuila mamanua o nisi o tāla tu o Samoa, wala ngā upu o le mata whaioi al matai. I le whainga o le whaalave pe o whaapoiponga, ma liu, o le osusingo a inga, whesila whainga o Paolo, si I whaaloalo, whaalangingo e kalesia, ma le tele o le ngangana whaaloalo, fitus fulu tā lalo na tau, na lo fisa lava le Radio Samoa I le tolu pātolu ono Hope Avenue Manukau e mawai. Mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua ta silima iwa tolu. Lua no lua ta silima iwa tolu pe tangai ane I le shop Radio Samoa.co.nz e whai mai eisau oka. Whaasile silanga mo I lato uma e tupunga mai. Ia tala taina nofo maui mai tua tu inga mala tala taina. O le awhaia le tātou talanoanga mua I le aso ngafua, aso tolu sfulo yuni, le itu le tasi la woli. Whaia le tuatusi Cheta Alumi Unlimited ta keife I le tolu pa lima teata tu row. Mātou te vala awantu le ava ma le whaanalo, I le pa ia ma le mamalu so o tau langa whaalupe a fio mai matala mai a au. Mo se whaafsili whaafso taimai I le telefoni New Zealand, o le o lua fitu whaalua o, ta silima luono. O lua fitu whaalua o, ta silima luono. O le telefoni mo au se tālia o le o whatolu, lua varuiva, iwa lua iwa fitu. O whatolu, lua varuiva, iwa lua iwa fitu. Sainia le whaasilsilanga tala taina, valusia tala taina. Le ala isala Noah Williams a Pama, tuinga mala va lotu tala taina, ifo po ono sai Pama, alo sainia le tātou whaasila silanga lena. Ainga sa lua fau, e mua no mātou whaatulo wantu I lau whaafunga anga Samoa, mai se opa ia mau mamalu whaale malo, mamalu whaale aturu, ia mau mamalu whaale tāna lelei, e le ngafa tauli maine se mātou whaabatalanga, a wai tu mau pea mai le amatanga, e o lava I le ngā te anga tulo na lava. I le amatele ma le whaaloalo e whaamanatu atuai. Le ainga sa lua fau le pitonu o tawhito I mangiangi. Mai se Paolo Mangafa e malu eisho matu ainga. Le tātou mafutanga e pei ona masani ai. Aso lua se fulu malvalu masi le ono lua o lima. Leitu le lua I le maotan le afionga. I le tete ifono. Se fulu mane whape salo place o Tara. Wha mole mana tua mai lau la fonga. E pei ona masani ai. Ma sau pleiti mo se tātou I puti mole na fiafi. Whaafiso tai le telefoni le olua tasi o valu o. Ono tasi fitu valu. Olua tasi o valu o. Ono tasi fitu valu. Mo nisi whamtalanga sei nia le tete fono. Male laulaua fono whaafetai. Mafutanga alo matama whanau o vautupua whale alupo. Ile ava male whanalo e toe whamnatu atua I le paia male mamalu. O alo matama whanau o vautupua I whale alupo. O le atu e whaia le tātou fono I le aso toa na ineia so lua se furumale valu yuni. Lua o lua lima I le tātou se furumale lua. I le nofuanga masani. Lua se furuanga I le lua se furumale lua. West Woho, West Coast I Glen Eden. O le tatalo ma le nganga mawalalo. Ia tala a au mai tātou te mafuta I le nāso I le alofo le tua. Mana tua mai lau na fonga. A wā se wha mo me pe o na tofaina. Mo se fsoswani. A wā le fausia ino le malu fau. O le kale sia wha apotopotonga ke Luciano Samoa. E wha kasa I vau tupua I whale alupo.
Sa inia le nei whaasilanga e le whaatama. Pasta Lamos tele pupo e mai ma le ofisa. A iei nisi whaamatalanga e te fia maramalama iai. Whaamormole whaafsotai mai le tātou whelo tusi. O lua tasi, o lua ono, iwa lua ono, o lua tasi, o lua ono, iwa lua ono, ile awa ma le whaanoalo. Le se tātou whaasilisilanga le ua o tanu mai. Le se tātou whasilsilanga lea Sulimoni o le tina, tau mai nu mau, po o mau, tanu ngā manono, vai lima. E tai pea ia le mamalu o Samoa, i upa ia le popo, mau mamalu sausoo. Awa e whaingatā, o upa ia le avea, mau mamalu le to e sea. Ai whaapito au ngafa se whaabatalanga. I Sulimoni uma, o e na soifua mai le tina, ia tuu mai nu mau, po o mau ua sila fiai. O lea fio anga o tanu ngā manono ma vai lima, o loo pāpa a ao malala i so o sei tuo le lalolangi whapea. E pei o nei ngā whoroina, i le whono ia a perila lua o lua lima, o le a whaia le isi a tātou talanoanga, i le asolulu, lua se furuma le tolo i ulai lua o lua lima, le itu le tasi le wauli, whaia le i le maota whono, le a inga i tanu ngā manono i Samoa. Mata upu tū mau, o le tala noaina ma le sa ilia lea o se tasi e tausia lo tātou i tutino i le suafa a toa a mafuai upolu mo le silafia ua toe o se tātou o le ua toe o tātou ma le isi tu ainga e le ipale i le saufa inga le nofo a suafa pe pale i le taupulenga o mea whaia le ainga poto poto. Ma o lea le avealo le awai mai e tau fia i pe sui ai se whai unga o le atasi pe mafuli i ai se whingalo o le tātou ainga. O mai sau taunga ma sau vai tau mafa o le awauli. Mo nisi whaamatalanga whaafsutai mai le tātou telefoni. Fitu fitu lima, valu fitu lua iwa. Fitu fitu lima, valu fitu lua iwa, sai nia le nei whaasele silanga. Mafa vātau, fua tino alo iafi lilo maiava, ku veve tua sa seve tu puola alatina simi shikam koro seta manase o lo sainia le tanto fa sile silanga lena le se tanto fa sile silanga sui lango ale fast mo sa fata tasi loto fanga e fa sile silatu ma le fa lo tele. O le awhaia le tātou whanutanga sui lango uma le whaas mo le tūmano sa whatatasi. E au fiai a fio anga o sa lamumu, sa napu, sa taua maloto whanga. Ua wha moe whaia i le aso sa, ono yuni, lua o lua lima litu le wha i le afiafi. No whanga e whaia i o le Mauto Samoa. I le tasi whatasi Bernard Drive i Mangele. Whawhisa ngai ma le Mangele Shopping Center. E te talo atuai ma le avatele i tupu mai e. Ma fale upolu, paulo mangafa, ma ta ma whanau sio tātou i tūmano whapanota sa whatatasi. Tātou te au whatatasi iai, e soa lau pule. So tātou sao mo se fisoswani, mo le tātou sui whaarioli, o le awhionga ia anapu seve te i fui mono, o lo tapena mo le whainga panota, o lo lomanei, o le tele o lima, e mama aise avenga. Tātou whelua ileanga le leo le tātou atua, mo risi whaamatalanga, Whaafso tailau vi a Sarah i le o lua tolu o ono, lua tasi fitu, o lua tolu o ono, lua tasi fitu, whaia male whaana le tele sui o le komiti, mo anapu seve te i fui maono, o lo sainia le tātou whaasile silanga lena. Ia, wa mai ai whale na mana ia tātou whaasisilanga pe ona tanu mai e tau le nevanga la fiafilo tamwhai lava fo i se mawhai ai. Ia ona awinatu ne tātou whaasisilanga wa lava fo i le whaafonga mai le tātou tinu. I le nei fo i a fiafia mai se lava fo i le tātou porklame pe ona ia i le whai ungo le neva yaso. Nisi vaenga te fia malamlama atili ai i le tātou whaasisilanga mawhai o ne walau mai le tātou leina
Ia po le tātou ofisa i le lua tasilima i vitolu. Lua tasilima i vitolu ma talanoa ia i le tātou ofisa ia ona maua leo le avanoa. Whapena ona e talanoa ai ia mwhafsu. Tai mai nisi vaenga e te fia maramlama atilia i le tātou porkalame ia o whaasi silanga pe o ne ele ne vanga la fiafi. Mai le tātou pese leo le tātou porkalame o le tatalo mo o. Nai whawhiwhianga le nei foi vanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se fululima Eva tolu a mo. Ina ua tula i mai le tātou teimi le ua vai atua tasi le minute ia ua te aile tu la e valu. Ma ua taunu mai fo i le tātou ofisa nei naitina au le lei ma le la le lei e uila ma fo ina lolo ua le tau a lo ma nei le matala mai o la sei. Ile nei foi vanga le fiafi ia ma pe ona ai le tātou porkalame o le tatalo mo oi ia o le tātou I tu lama nei minute nei tāua tele nei taimi mo tātou ia tātou va ai atu nei me tupu mai le lalulangi ia ma nei me tupu mai le tātou atunuu ma nei me tupu mai ile nei atunuu ma la atunuu ona fa mai le tana le tusi ia tātou fa ia o tātou ia fa pena ana tātou te talo o le ki leo me uma o le tātou lea so tanga ma le tātou atua ina ia fesoasoani mai mo tātou le ngata I whaafi tāuli o le lalolangi nei au le te whaafonga mai o oe ngai te maua I ngase o le tino te whaafonga mai a o oe le sa si mai Samoa ia o winga ta ua tele nei tu lama nei minute mo tātou. Mai asin tātou whaamalosi mai leo fionga pa ia le atua. Ia, ona te tala fo I leo le tātou leina mo oe.
e te wala au mai ai. Ia sa ili mai so ua manua mo le tātou proklame ole te talo mo e usima ia whafonga. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua mua pea Olo le lei mea uma Lo uanganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Samoa I lau whaafafonga anga I le nei a fiafi. Amen, it's a man. Whaamalo le soifua maua ma le langi mama I le pa ia lasi. Samoa o lo tātou mafuta le nei a fiafi. I le ngata I New Zealand nei au Samoa le Pasifika ma le lalolangi atoa.
Whaatalofa whaapito atu fo i tātou ta māma tina mātutua. Whaafetai mo lola atou so i fua ta talo tali tonu. O le atua lava le tali o tātou manaonga. Ia e alo mai e Samoa mo le tātou polo kalame. O sa alo me micho moele nei. Talofa Samoa talusanga se iuri puliti o atoa. Ma se whaopoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Hallelujah. Tātou tatalo Samoa. Tātou o whaatasi mai mātou i luma o le atua. Io vai, ua tala mai e le langi i le mamalu o la ua fio. Ua whaalia fo'i e le vani mo nimo ngā luenga ua au. I au tangata e ala i mana o ngā ese. I alo mātou tamapa i ai. A o ai e o le a mātou wo i ai olo o iate o e upo le ola. O awa fionga. Olo iate o e upu o le ola nei ma le ola e le uma. Awa o le soifua le o tangata. O la mātou sa ilinga malo. Olo i mata malingi foi. O la wafio e mātu ai ma mapu i ai. Pei ona sa ili matangi a lotu Esekia. Ona fetalai lea. Ona fetalai fo lea. Ya Isaia o le tua whai mai. E ta watu. Ya Esekia olo o whaapea ona fetalai mai o Jehova lea tua ta vita lona tamaa. Wa o whalongo i lau tatalo. Wa o iloa. O lo i mata whauta. O te whaupopo i asolo wola. O tausanga. E se fulu ma le lima e te ola ai. Le tuai e whapenalo o matou. Nau ta inga i le neia fiafi. Le atua ona o loa lofa. E whamalo lo e whaupopo. Le malo si fou. Mo o tangata mai e matutua se o i se o pito i titi o le neila lo langi. Ma le nei fo i maftanga o lo langona ina. Mai ai lau upu wha uina i o e lo mātou tama e tuina atu le fola ina e lo wafine i a Salome Mito lau upu le atua ina i alu atu ma le mana. Aleluia. Le tamapa i ai i le whaafafonga anga o tangata. Ia e mai se foi. Ola watali ia sau si ufanua. Whamanuia foi ia teia. Ia male whapena na whafoina la mātou wala leo. Ia o le li marita mai taipule o le radio Samoa Pastor Louis and Ane Bonifacio. Ia Pastor Julie foi malana tautua o lo whapena na tapu ai mai. Aleluia lo mātou tua. Ia e mai se foi. E tu ina hatu e foi. Ina i o mātou whaife au. Ese umalawa e kalesia. Ia e mai se lo e kalesia e Manuelu, Apostole Mika. Ia male au whawhianga inga uma o lo lato. Tāpua i mai le whaiva o le neia fiafi. I o walo mātou atua. O la mātou te talo lea. E alai lo suafa Yesu. Amene. Amene whawhitai sanga. O se tātou whamalo si neia fiafi o le amaua mai le li salamo. O se salamo. Amen. O le whaaudu talanga o le nei salamo whai mai. Ua matua nau le tangata o le atua. E alu atu ilo na malu. O le salamo. Ale whanau ngā kōru. O la whaita wina ni. Whai upi Iova. Iova a ue matua mana o mia ua fio anga. O lo nau lo ua nganga ma ua lai loa i le fia alu atu. I loto ao Iova. O lo alanga fia lo uloto ma lo utino i le atua so i fua. E moni, o le manulele ua maua se fale, o le pea fo i ua maua so na o whanga i tu uai, lana tolo ai. O au lava fata whai tau langa i o vai o au, o lo utupu ma lo uatua. Amu ia i lātou ono nofo i lo fale, lātou te vivi i pea ia te oe. Amu ia le tangata o lo o ia te oe, lo na maa losi. O ala ua i o lātou loto ia. Whai upe ono ma le whai upe fitu. Wa ui ane i lātou le vanu o peka. Wa whaia le e i lātou ma vaipuna. Wa ufiti a ai le manuia, ona o le uanga mua. Lātou te sāva vari ma le mālosi e tupupea. E i loa i lātou isi ona, i luma o le atua. O se manatu mua a. A le whai upule e whaataua ina. Wa ui ane i lātou le vanu o peka. Wa whaia le i lātou ma vaipuna. Wa ufiti a ai le manuia,
ona le uanga mua. La tau te sava vali ma le malosi, e tupu pea. Iloa i la tau isi ona i luma o le atua, ma natu mua. Fai upe ono fai mai e ui ane, fai mai o le vanu o peka. Fai mai o le winga o le nei vanu o le vanu o loi mata. O se vanu e la talata i Yerusalema. O se vanu e onge vai ma sa maasani. O na uia le whanaunga Israelu. I taimi e malanga atuai i Yerusalema. E tāpua i lo lātou malu. O na lātou eli ina ai lea o vai eli. Ina ia whaafai ngō fie mo tangata Israelu e malanga atu. I le malu. O lo lātou tino ula lea, o ta ua ai ele whaita lamo. Whai upu e ono male fitu. Wa ui ane i lātou le vanu lea wana u whai atuai. Wa whai alea i lātou ma vai puna. Wa ufiti ai le manuia. Ona o le uanga mua whaava singa i o ele nai lo loto lo malamanga i le fionga le atua. Ai wha apea le tusinga. Sa lātou eli ina vai eli le vanu o peka. Ona uanga mai lea ele atua. Mai wa wha atumuina ai vai puna. Sa ma whai ai ona inu matoi wha amalo sia tangata malanga atu i Yerusalema. Awa ai sa atu o lātou tangata e malanga atu e tāpua i le malu. Ona o le umi o le ala, ma le onge vai, o le ala sata uai le nei vanu o le vanu o loi mata. So o se Israelu lava ia ona po, o se mea tāua tele ia i lātou le malanga atu i Yerusalema. E oi tāpua i ai ilo lātou atua. Amen e sanga. Awa sa malanga i lātou ma le loto mawhatia. Ona o a lātou anga sala. Po o sa waina i lātou e o lātou fili. Po o a lava ti ngā mawhainga tā sa whawhea ngai ma i lātou. Ai whapena fo i tātou. E tofu lava i tātou ma le vanu peka po le vanu o loi mata. A o tātou whai malanga i le nei o langa. O taimi o manu ma taimi o le sou o le vasa. O no whaafita auri o le o langa. O ngase o le tino mawhau po le anganga foi. O taimi foi na tātou le mana umia tele ai le fisosoani. O taimi foi na tātou te mana umia tele ai le fisosoani mai le atua o no sai. Tātou te le whaatani i se aso sā. Se io i se malu. Tātou te tāpua i ai tātou te tatalo i fo lava le tangata ia no na fale. A wawhai mai le fionga le atua i o ane whālu es fultolu. Ai o mai o na aso. O nei fo i ai. Ai sanga. O e tāpua i wha amaoni. La tau te tāpua i le tamā. I le anganga ma le wha amaoni. A wā olo usa i le tamā. I e tāpua i wha pēnā ia te ia. Tau te le wha atali e moni. Se i maua se appointment ma se fō mai ia ea. E a mata mea lava i le sā iri o le atua. O taimi wāwha i nai i tātou le vanu. O taimi nā tātou te whafangu ai le tasi. Vili sanga, vili le wō sanga. Au ai o wō ia sanga, vili sanga, wha amalosi mai sanga. Au mai se tatalo, le au tatalo atu fo i a. O le ola whaaleanga e ti ngā ona whainga tā. Ti ngā o le tino, e whi nāu lava. E eli vai eli i taimi o puapua ngā. Wha atumo tātou vai eli le vi inga. Tatalo, wha atonga, wha atau wā nau. E li ua ele atua lo vai o loi mata. E whai ma vai puna oka se tele o ni mōri mau. Pe a tātou wha poto ai tu mai lea. O le anga le lei o le atua. E tawhe atu manuia ai lo a inga. Le vai lea o lea te whatuina o lau e ka le sia. O lau ngā luenga. O lo e iai. A wae si la fia mai ele atua. I o loi mata malingi. Whai mai Paulo. La uma. Whai mai Paulo Roma e valu tolus fufitu. A ua tātou manu māloa ia i nei mea uma. Ona o ia ua alofa mai a te tātou. A wā ua o mauti noa ele mawhai ele oti. Po o a ngelu sanga, you know the verse. Po o alii, po o e malo losi. Po o mea i nei ona po. Po o mea atali. Po le maua lunga. Po le loloto. Po se tasi mea na whaia. E le mawhai e ia mea. Ona whaatea e se ina i tātou i le alofa o le atua o loo ia Yesu ke misolo tātou ali. Ia o se tātou wha malo si le nā, ai malo lava ai o wata tala tātou laina, tolu fitu ta sirima iwa tolu o loo tū mai, so ala upule uma mai lava e sau mea uma ai sanga. Aleluia. O le ia le ava noa le nei taimi ia, tolu fitu ta sirima iwa tolu, mātou te fia tele. Mātou te fia tele, e tali atu. Mātou wala au mai, kau sanga, malo. Ia, whaftai mo le upu whauina mātango fia le atune fiaf. Ia e whaatalo whaatu. Le tātou wala ununga le laina. Saulo mai. Tā lopa lava ia te o le tua tā sanga. Aleluia. Ma tā lome. Tā lofa.
O urungia. Uluia. Talo fai. Yoe. Ui kalu fai. Ia. Ko a ko mau aku lo so wa vangoa. I le kako fongo kalo karuanga waku le lo mo e la ko nga malanga. Ia. Vi ia le ri kai me u malava. Ba kai manga mia lava te kakalo mo ngei marfangau. Ia ai mai se ia sio ko singe for mai ia ake. Ia manga yo fangau ngai yo ko fa singe manga yo uso. Ia ai mai se fo sia ma fangau o lo ma ko ngopo. O muri anga epi masala se. Ia Monica o question. Ia ale fangau me o lo ngo foi kongo au kilangi ngei. Ka kai lava more avangoa. Aleluia. Sanga ia tali atu nao. Fatalo fatulungia. Malo lava le on sai. Malo fo ilo talo. Ia ia le langona e wina tatou le mafuta. Ania pe na selwoni vai aso e pe tolu taluai. Talu na tu malo le tina o le ainga. Ia ai le lei lava le atua fa mai lo watali ie. Ia e whalongo mai au upu. Wa i mai au talinga. I mea o te whai atu ai. Awane i te ese ia mea mao mata. Whai mai ia e tausi ai i to tonu o lau loto. A wā o ia mea o le ola lea i e ua maua. Ma le mea e mālolo ai o la tau wibi uma. A wā e tali ton wina. Wa e whaawa wina le ngarue ngar tina. E whaapena ai ona tau longo mai o rua mana o ngā sai. Ia e mai se foi o le ainga ato mai e mātutua se o se ia o se o au pito i titi. Whaafitai ia o wā. E tali tonu ina lau wha atua i le atua. Ia o e tama. A wa e sa ili mai iai. E leo e nā ua. A wa e pēnana wala au mai na ia tātou tutu whaatasi. Amene. Ona oli ai fo leo le loto o lo fa pena. Ona anga le lei pea le atua i lo so i fua tama. Pa iane pa iatu pa ifo au. Ma fana atili ia te ia. Ilona loto malona nganga tama. Ia, baba ai pea matau la ai lana pa ai ia te oe. Matali ton wina ia le mea o atu ia le tina. O se tina e te talo, se tina e whatuatua, o se tina e fo i bibi. Ia, apa. Ia ai le ngata fo i lea. Ia wata whaawa we ina e ia le ngā luenga e masani ona wala au mai e le tina ona o e mātutua te tono le ainga. Aleluia. Tua whawhine. O alo mawhanau. Aleluia. Li ia lo mātou tama, ia ai mai se fo i o urungia. Amene. Le atua. O le nofa alo o malava mai e mātutua. Se o ai upito i titi. O tama mateine. Aleluia. Le atua o le tatalo ia whaamala malama ina pe ala o la wafio. Le atua la tau te langona ina ai. Ia mawha manatua atili le naunau ta ingolo la tau tina. Ia sa ili ia te oe. Tama e naunau watu. E iloa le tina. O e lava le atua o le ala upumoni ma le ola. E le ngata e ola i le olanga nei. Ai ola i fo i le ola e whaamawau. Ia vi ia oe tama le alo ma le anganga pa ia. Whaamawhana atili ia te ia manu ia fo i whainga malolonga o le nei aso. O le nei afi afi. Ia ai mai se o aso uma o lo tutoi o le soifua. Whaafta Yesu. Amene. Amene. Amene unia. Tai tele. Mo le whalongolongo atu. Aleluia. Inga o le ali ma le soifua nganei ma le ola. E hala i le pongo talo. Aleluia. Ia whamanuia le atua ia o lua. Whaaftai lava. Le malulu o lo fiangai ma tātou. Taimi foi o le atua ma le fua. Tanga foi fanua mafale mana i fana tai lava mo fa ia alo fangia le awala
pui pea le atua I le uma. Ia, o se toi talatu le atoina, manuia tele nei po. Tai lava ulungia soifua ia oe ma le ainga. Soifua ngia. Soifua. Fatalo fatu il vala au ile laina sau no mai. Talo falo me masanga. Talo fa Tonina. Talo, pai. Malo lava fa malo. Hallelujah. Tanga ne tula malulu. Ia. Tai fo imole upa malo sine tula po. Ia ia le atua ona o me sili o ina faia mo. Amen. Mai te tala sanga mo lia leva yaso. Malia vai yaso. Wa o te tali tonu. Ele ai se vai panoa ele o ele o te talo ele vai yaso malia vai yaso. Ai o mana o nga masani lava. Le fangalo ina se utamato ina ya fa malua. Ya lo fangele atua. E tino le loto ma fau e le nga e au na ipe ia so to e lon so ifua ya lo fangia fo e fa nau e mau le nga e tau si o la to tama ai ma se se we ka le si a to malava ai nga tasi ona tama tina ma tua si o na ya lo fa nau le ni fo a mata pa nga malo longa na fa nau ia pa mana tua tatu talo fa mole. Ya me se na yo ainga uma wale nga se tonu nei tunu so se tu la lang lo no ma wai la to fo e tonu se we khale si lo fa tau tolia pe mai tunga tonu mo tamalawa ye le fa pitole manatu e me se la to uma tonu mo tanga se ngase me se fo ifa le ona tanga tamat tu na fa na ye tonu ta tanga fa mole e mai se au fa ngalwenga malava le atua lo au na mangalu lu so se fasta pai tau lang wale nga tai lunga wala leo TV lo fa manatu pe tanga ta fa tua lo mana o miel so so ani au wala ba sa ili le atua malo no singa ngalo ya mai se wa tinam se fa na te to lo na ya to fa na to ye fo ni se fa na lo fe ngai au ngalwenga leipo ya me se la to mo ngalu el neipo ma tua ta so talo fa mole ya man tua fo ile mai ya le au malili ma le ai no fa tai wo fa mo fo ile mai ya ulungia lo vo ma lo si mai lo na leo vi ia le tua ya mana onga na tu ina tu lo ma ta to fo talo fa mole lava Hallelujah. Malo Tonina, fai mai le salamo I lusi fulu valu. O iovo lo umalosi ma lo utalita o ia. Na fa atua lo uloto ia te ia. Na o mawai leo le fisosoani. O lea fia ai lo uloto. Ma o vivi ia tu ia te ia le upisi. Tatou tatalo. Iova o lo matou ta mafa afetai mo au o fionga le atua. E te tali atu I le o lo vala au mai le atua. Fa salalawina mai le atua au faitau. E le ngata ia tō nina ia o e foi. Ta maa o lo fa fonga mai. Fa afetai ta maa e moni le atua e te alofa. E moni o lawa fio no na talita malo na malosi. E moni o lo na fa atua malo na loto o lo o ia te oi. Maua ai e ia le fisosoani. Fia lava lo na loto. Ma vivi ia tupea I lawa fio I le pese. Ia ai o le tangata lava fia whaafofonga le atua. Ma fia maua manuia a tiri la wafio. E a vatu pea le tamaya whaamalua. Ma le ainga atoa le atua e whaafetai lona soifua, whaafetai taimi o le soifuanga, whaafetai mo le whanau o lo whaafea ngai. Ma le tausinga le atua vi ia le atua. Mawhana whana, I maota mawhana whana. Ai fa mato te talo fo I moni tiu te o lo ia I lava ia te ia I te tonu o le ekalesia le atua le matautia o tangata o mato tua ma le poto mo lo lato mala mala manga ia wa fionga o lo fa so ina pea lava pea fa manuia le atua I sanga uru ma I sanga fa malo si ai lato ekalesia fa manuia fa na uma lava ale nei a inga le atua I le lalo langi atoa o a inga o fa o uso tua ngane o ni a inga le atua ia e maisi o lato whanau po fia lava o ia ile atua mātou te tatalo e pe ona wala au mai o ia pa i atu pa i ane pa i fo hasi asi atu po ai o fia maua la wafio le atua
mātou te tatalo ia whaapea o na e asi i pei o le wala au mātou te iloa le atu ai o i lau fio e le te le tu ua lava i lātou ia i le nau ia i lātou ia i le whaafetai mai a tonina e whaafetai tonina mo au tatalo ua mātou maua le manuia ma le mālosi o le vi inga lea o lau fio whaamanuia i siana e ka le sia e ono i mauta ngase o nai tangata ua mātutua mātou te tatalo le atu ai ua mātou o mai le mālulu ia i mātou le nei taimi a lofangia le māwhanawhana i maota ma potu o lo i ai pe a whai o i whale o tangata mātutua i le ngata fo ina o a inga le atua a lofangia ma ia maua ma ia mawhana le atua o na lātou fianga lea le atua ai whawhetai mātou te tatalo fo i le atua mo si ana whanau i ngā ruenga malava o lo i ai whanau a tonina le atua ia i longa ana whanau le atua ono le matau i lau fio ia lofangia i lātou le atua ono le tina e tatalo mo so se tasi lava le atua whapea ona na maua le lofangia lo fatu lo fane ia te i lātou le atua ia mātou te tatalo fo i mo mana onga mo le au malili o a inga mauo le atua whamanuia pa i atu pa i ane asi atu fo i ale au malili i le nei a fiafi ai mo le uso ia whaatumu lona fofonga i te talo le atua ai ia iai le nau pea i lau fio le atua o na mātou te talo lea o na upe misa lo mātou ali amene ma amene whakataitele lava mo le talia mai o le mana onga i tuminatu ili lava upe mo le atua ia nganga whakatai ake o lua ia manu ia tele ngā luenga o le nei po te alofa tele mo o lua whapea po i sau ia whato whaso i fua tanga malome ia so i fua ia tonina ia Hallelujah Madela ia whaatalo whatu tata wala au o i lungo le laina malo ia whaatalo whatu ia te urua wharitua tui ai o le atua ia lava le atua whawhetai talo a mata ai mai se ore whamanosi oka manai o le whamanosi o fionga pa ia le atua taurongorogo tala fea kai matiga wa iai o batou tino papa batutua whawhetai vi ia le li e ui lava da iai whaiga tāma whitai o na o le tau wa iai wa whai o le manulua so wa ina i matangi ma wha manulonga mtimo ia e lava le ono sai ma e leo ma whaina visi te talo whai pia le aso ma le whaita wina o whionga paia whamano si au mai ai o i mātou watu tuava mātou a inga whanau ia mana o ngā māsani a le tira te au whanau o e mamau mai na tana tamai e uinanga na mga mai tala e ne o ato toa le māno si le furu o iai ia aro o te tano pea e mana o lana whamano longa ia o nai se au whanau whono ngānu e mulu ngānu e ngāne e tua no whapea lava o whamano si au ma aia lava ne vai rea taimi ia e no whamano losi lava i le whautua ma le tau no longo pea lava pea ia e sama mani whaiat whina ia tai le tino a mata mai lava ua i le ore mata o matua kari si ei e o no mai pia e mai o whamtua i a sa whamai ngone lo waba pa lo viga ya Hallelujah. Hallelujah.
Wa whaaola i e loto nuti momoia. Ia o e tapa. Ai tele mea leanga e o. Ai lavea ina o ia e Yehova. Ai ia mea uma. Aleluia. O le whaalongolongo atu. I lo sau noa mai. Ona e taritonuina o lo o iai nisi o le kalesia. O lo o iai fo ia ti ngā o le tino. Pe iava ona e sau noa iai tina. Aleluia. I le tino matua. Ia efe mai. E tele mea leanga. E o i le ami o tonu. Ai la vea ina o ia e Yehova. Ai ia mea uma. Aleluia. Vai mai leo tala tus pa ia. Isa ia fata si fa upu se fulu. Awa e te fefe. Aleluia. Awa o te ia te oe. Ia o e tapa. O le tulanga iai. E mana o le atua po a mea o mai. E fai mai. Awa e te fe tepa tepa. Ia o e tapa. Aleluia. Fai mai o a uolo watua. Aleluia. Amene fai mai o te a. Fa amalo sia o Yehova fa mole fa tau le mana o la upu pe ona e tetala ele nei e fia. Aleluia, aleluia. Pa iatu ele malo si fou. Fia fou. Aleluia. Manatu fou. Tama o la upo le upo e ola. Amene. Ia o i. Ile suafa manu malo Yesu Keriso e pa iatu i. To tonga uma o lona tino mai lona tumwa i pe ona manto fa longo atu iai. Se o le alofi ona au. Leli ielo mato watua. E moni ama wha onia wa fionga pa ia. Aleluia. Wa fo ia le se pe pelo yo fufonga. Lo mato watua. O le atua la vea. Aleluia. Ai le ngata i lea. O ta mama tutua uma le kalesia. Ai mai se o le whawhenga inga. Aleluia. Whaftai ono la lato ngā luenga whai pēa o lo o mato whalongo longo ato e o lo o whaia. Aleluia. Awa alo fina ngalo lea. Awa ne tu wale fifa poto ai. Awa tupu wale fatu atua. E tupu ai fo ele mana tu natu watu ia te oele atua. Wa mato wiloa, wa lata tele lo toia fio mai Yesu Keriso. Tu maanga mato te vava ai ei mea lo tupu mai le neila lo langa. A lawa fionga. Ia o mato tutu mau. Malele whaanga e tia. Aleluia. Ia o mato oli ama fia. Awa o le langi le tau i tele o mea ua whaia. Ai maise ai o lau au na tina. Pea na ia tau longo e so se tasi o le ekalesia. Ai le ngata i le tama ea. Whaftai o na o whamanianga. I le no whaalo o le wa ave o i la tau e wa avea. Ma au na o le tala le lei. Le atua i aluma le mana ia le upu o lo whapenana fola ina. Aleluia. Amana ia e lau a fio le talo le tina. Aleluia. O lo na ia tapo ia whaiva le whanau. I so o se ekalesia o lo o ngalulu e ai. Aleluia. Le atua o ai e whaalongolongo iai ia whapena o na pa iatu iai le mana o lau upu. Ia o lato langona lau feta la iatu. Le atua wha mole. O ilato umo e o lo o wha pena. O na langona mawhatianga o na o wha amai ma me o lo tupu mai i le nei o langa le vai tau. O le soifua. Aleluia. Pa iane pa iatu pa ifo iau a au whaola. Wha tu lai. La vea i le atua. Pa maa whana. I le suafa manu malo Yesu Keriso le atua. Wha apupula pea o na fufonga. I lo mamalu. I le ala whai mai i le atai au. Malona to e tō wha atu i le awhiafi i le atua. Ola whaafowina. Ola whai pea. Se ia e toe a fio mai. E ala e le suafa manu malo Yesu Keriso. Amene. Amene. Whau. O ka whawhitai ta sanga mol. Ta sanga de ta siasi. Ta mona lava sia. Mani loto. Ia toi fatu tumo ro lava le vada le tatalo pa ia whabanuia ne tua ia te unua wa le mea monia ua tato tu neide
Palulu ua iai ma to ua ina le tau ia. Ia lava tatu. Tai mo talo. Tai lava whau manu ia te lele weekend. Ia te ulua pe ako ia tu ia eira. Te roa sia whadaua. Aina o whaatari vai whale. Ia e vai sone weekend. Ia vi ia le ari. Saifua ia. Alo wato ia santo whaato. Ia, saifua. Mene. Fatalo fatu le vala au le laina malo lava le onu sai. Talofa. Ia, talofa tu foi fa. Ia tu le mo pelo. Leilaki, kau le lango ngaku lo soi lo si fofonga. Ia, malo soifua. Malo lava soifua ia te bua. Ia. Ele tu o lo mo pelo soifua la le. Amen. Atanu ina le. La uno pa io tu ina ya te o lua. Ia le me masani lava mai lava nei tino. A uma le vaenga ai o so fa mai le vaenga. Ia nei lava foi ia sa fa o le lo po le ale me a pai. Ia fa tai te ia te o lua ia me masani se o fa nau. Na la to fa nau. A te foi. Para fa nau uma na yo. Pues mama na yo anti o motiana o ya ele o manaya. Mama tangi ia. Atia foi na yo ta mama fo te na lo se pia to fila uluma amen so li ia mala e kale si fo e pai si amor so san mala yo la to ainga ta mama tina ma tu ma ainga ta tasi ia to sala la fo yo nei ainga pa te foi si ainga si to lua amen ba uso mala yo la to au ainga ia pai si autala i foi e kale si mal fa alo lava ia mal fa alo mana mi aso swani mai foi olo se ngai lava ma tu le mai au sa foi le mai tal e fal mai mal mole lava mal fa alo lava ia fine le sua le laki ono sai ia o le Ioane le se furufitu le o te whaitau ina atu. Ma lo lava le soifua, ma fitai mo le vi inga mo le atua, hi o tātou uma lava lea, tātou vivi I whaatasi. Whai maile a fionga le atua, le tamami a tōnu, e le iloa oe le lalolangi. A o o iloa oe. O iloa fo e I lātou nei, o e awina mai au, o la ke riso lea, o e awina mai au. O wha ailoa atu fo ilo suafa ia te I lātou. O te whaelo atu ai fui. Ina ia I te tonu ia te I lātou lea lofa, ua e alofa mai ai ia te au. O au foi I te tonu ia te I lātou. La ke riso lea I ova au no mātou ta mā. Mātou te whaafetaia. Fofonga o lo wātali I lo mātou wali I manu mālo ke riso o lo nofo. I lo tūtau matau o le whaitau langa siri o le tau ia ia mātou te talo. Vala au mai le ilaki le nei a whiawhi mātou te talo. Ia wha a mausali ina lo na mafuta atu I la wafio ta mā. I taimi o le whaingata, I taimi o ti ngā le tino e iai taimi o mai. A olo o whai lava le mea te tau na whai. Ta mā, mātou te talo. E iai lava le taimi le atu ai a la wafio. Whai mai la wafio nga whai mai fo I Roma. Le laki a iai le afionga le atua va ai fo I le Roma e valu fai upo I luisi fulu valu. Fai mai le afionga le atua. A ua, God has, Roma e valu fai upo e valu ta mā. Roma e valu fai upo e luisi fulu valu o te fai tawina ta mā. Fai mai. Mole laki. O tātou I loa e ngā lulu e whaatasi mea uma e le leita mā. Lea e wheta lai mai au ia o fionga. E ngā lulu e mea uma e le lei ia I lātou e alofa atu I le atua. O ua vala au ina. I lona fina ngalo ta mā. O lo wafa fine o le laki o siona a inga fo I le atua. Ai sili ona wha mua ia I le tatalo. Le mā losi e fia maua. O ngā luenga e whia ngai ai ma le vainga o le a inga le atuai. O le tina e umalea mea e mātou te tatalo le atua. Ia langona e le laki I taimi uma. Lo whaatasi mai a whaalongo atu. Le atua I taimi o mātou ti ngā ta mā fisosoani mai le atua. Ia ona I loa le atua.
o nei finaunga ma nei mea uma o lo o iai le atua. E mau te o uma lava iai le atua. A o laua fio ma lo o lofa tūnoa. Ta mā e te fisoso ani e maua lava e le ilaki le avanoa. E tu umea te tauona fai ai nofo e va aifa a mua mua lo na tangata. Ta mā si ona a inga o lo tangi mai iai fa amanuia i mea uma o lo iai i la tou. E uma mo tiana ia eli ma matangi ia isi ia e misi le atua ia ona a inga uma lana e kalesia ia ma a inga ta itasi uma lava si ona to olua o loo e sila fia ta ma a si atu po o ai o fia maua la o fio le atua a si atu o ai o iai ti ngā le atua wha amalo sia ona o au o fionga le atua pe ona whaita wina pe ona la atua ta ma ia matu te talo ia uri masao le nei vai aso le atua maua se tala fia mai ale i laki le vai aso ona o lona tali tonu ma le whaia pea o lo fina ngalo ia ma mea ma lava e te tau lea ma tonu i raua fio o lo ngalue ai o ia ona o ke riso o mātou vala au atu ai amene ma amene laki Apitai tele luanga le ma lua lofa apitai le tua le soifua la le o los ma ua pea wa fata ina vala aunga pa ia watu in paptuat ya te o lua atu le latu whanau le le langi tatu te iai Iava ma le whaaloa lava manuia whainga maralo le poli laki manuia langi atu lo temi te lo whaafio atu ai Haleluia lama whaaloa lava lo whatele mo o lua whaapea foi leo ia foi ne ia fia filitio ia whaafetai le laki ia soifua soifua Haleluia Malo le on sai fatalo fatu tatu pala aulunga le laina saundo mai Kalofa le au malili Malo soifua ya ke urua farkua ia tatu tau whaifa malo sorry go sang o fa pe o le skako por kalame ai o malo lu ale ai e ma fana ia so ia e fa ma fanga Yesu ia ke urua ia fa lo fo te talo mo ma ua vi ia le tu mo tatu kalame malo lava tama afka ikele mo le kako por kalame nge fiafi ia o ma sangi si fo ko inga ia fa mo lava ya ke ko inga mar kinga ra inga mo ko ma yo kingo ma sangi lava singa se le tin ia fa afka ile lo fo le ko le kula fo inga ma ua me fo fa ngau Amen. Ia no pico ele si ma kari. Ele Leroy. Ia. O mo kwa mo kaukia ale. Ai o spoil na. Ele o vale wa, ele o vale. O kausanga ma singa eiva. Oh, wow. Ia, ko kiki a luor ka malo. Ia le atua malo faita. O le inga fa fo ile ko ran kausinga pui ma le so fo fa ngau like. Hallelujah. O manga onga fa pico I ko inga moria ko ma mangkua I lo ma ko au ai nga ko ngi usida e fanga o som ko fa fingo ro ile loi e lai ko la ko ui le lo ngi songi e fa be in kako ya kako ke le fedo ya sida fonga le ko ma pa mu ya ke ko ma ko fa ngau ya e nga ka fo ideo si o ma ko au ai ngi au kirangi ya ke o mar fa ngau si ua fingi koi sten mo pema si on ko rom si ala fangau man makai leo emerine si ua fingi le kik ya me se foi o kupola ma le monga I bloka spei ya fa pe foi le vai ngalo ma ko ngofo ya ma psua ma mangaru man fangau ya fa pe foi si ma ko fa wole ko fa ya filma mama ya me se uso le nga dasi me se nga farku ya nga fangau ya fa pe foi se o ki a kongo atonino ke po sa ngo lenga pede o malaelo fa atu ya nga le se kwa ko mai haleluya ya nina moria ko lo fanga ya ke o mal fanga ngai po ya ele fanga lo inga e lava le lo kamam ki nga ma ko ka ko ma fanga ya fa muringa ile os ni lo fanga I o finge Samoa ya Uriana ma le fanga ya fa pe fo ya si uso re kiki ile o yoange fon ki yoange
ko rua ma whangau. Ia mariki ngā marolo mangu malo ma whangau iu kalawa i moa. Urua. Ia. O ke mga kua lava ia lo whanga. Ia. Ai tā ia. Pio rake rea kue. Hallelujah. Ia e whako kua lava i lau rua kalo. E mangui ai. Mako mga onga lo kuna. Lo whalo alo lava. Hallelujah. O le mea lele le elo tātou watua o le atua e whafufonga tatalu. Amene. Po le alaba le umi o tātou tatalu. A tau ina atu e lai masitasi e misi ilana whaafonga anga. Hallelujah. Praise God. Wa mātou whaalongolongo atu a mai se whai o lua tamama tina o le ainga. Ai lava. Hallelujah. O ainga oe o mamao malata mai. Wa e tō laulawina uma o lātou suafa. O matai, o tina, o e mātutua, o le autupulanga, aleluia. O le ainga i Samoa, o ainga i so o se tu o le neilalolangi. Ia ai maiseleli o li roi. Aleluia. Amen. Ia e whaafetai a ile atua whai maila tala tuspa ia. Ile Isaia e tolu lima whai upo iwa. O ia o le maa lama lama. Whai mai e ui lava ina vālea se malanga. E le se se ai lava. Ia o Yesu. Whai mai e le ai se le ona. E le alua e ai se manufe ai. Whai mai e le ia i lava. Ai sava vali ai o e ua tongi o laina e Jehova. O ilato uma lava iana e tō laulawina mai. Aleluia. E iai le talitonunga whaapena ona e tā ua i lea pō ma le aso tātou te mafuta ai. Aleluia. Ia amu ia foile na le ia lo tau ainga o lo whapena ona iese ta mama stina e tau longo ina atu i le malo le atua. Amen. Awa ia whaamanianga, ale whai mai e sāwa vali ai e watongi o le ina Iova. Whai mai la tau te maua le oli male fia. Ai so la ese le whaanoa noa ma le mapu i tinga. Ia o Yesu. Le atua e ta talo ina o ani mea tinga. Ia. I oe le atua o langona ina e so se tasi o ila to o ena ta ua e lo watali. E ta talo ina e tu sa malaua fionga pa ia. Whai mai e so la ese le whano noa ma le mapu iti ngā. Aleluia. Ona oli ai leo mātou loto. A wāfoi. O lau upu o le ola. Amen. Amen. O lau upu e se sina ifo e pei o le ua. O lau tautalanga foi e toto ifo lea e pei o le sau. E pei o timunga i le vau mua. E pei o le wanga foi i le vau iti. Ai o te wala a watua i le suafa Iova. Ia o tovivi i atu i le sili ese. Tama e ta talo ina e seremana i o le upua e au mai e tautalangia i le mana onga o lo watali. Ia whapenana la ngona e le ainga atoa o ta mama tina o le whanau. Amen e lo mātou watua. O na latou la ngona ina le nganga e whaafetaia e ai atu oi. Ma ta talo ai fo i latou mole ta mama le tina i le soifua tau longo atu i atu oi. I so o se aso e whapena ai, ona mātou atu i luma o lau fio. E ala i le te talo. Tama ea a le fua e wheta lai mai tama. E whapena ona o atu i ailo malamalama. O wā e le lei oi. E malamalama ai me uma. E malamalama ai le ola i le olanga nei. Ai sile e ona malamalama i le ola i le uma. Whaaftaita mā. Pamani e tele ilo watali. Ma le whaletua. Tautua ina o le ainga e ala i le tatalo. E le suafa manu malo Iesu Keriso. Amen. Amene. Le au malili. Amen. Ia. Whaafikai kele ia ki urua wharkua. Whaafikai mole.
Karsanga moria nge fia le masa salo foi ma wa. Ia le tua. Ka ko kwanga lava o ro foi msui vai o ka ko le va fe ngai mal ka ko ka ko karsanga moria. Merea ora ka karo al ko inga nge mal lo mo ko ia fa mo lo ro. Oh, glory to God. Ya lo fongie le kwa ulu ilo lu soi fua ma lu e. A popo ngi sia so se kere o soi fua fa ka mu o i pe u ki ke ma ka ngo fi. A wale longa fingalo ngi le langi o ka ko. Wai. Io le se fa malo sia ku ngi fia ke o lu ki nga. Tai lava. Tai lava. Tai le au. Ala la pe ole ala ia fa pe on fa ka winga mal mong ia inga fa nga ulo fa ka mai ia ka lo le ngi fia fi fa mong ia le ko ya ke ulo so i fo ia ya fa so i fo le au ma ia tele so i fo ia amen halili haleluya walule tato wala aua sanga ma lome ai le tato mo mana o le lungo le tato Facebook fa mo tu mai o le tato mo mana o mai Newcastle ia Australia mai a Fo Brian o lo mafuta mai ma Sionatina so foltina o Sofia Noi Soe Sofia Noi Soe lo mafuta mai la i Newcastle ia Australia ia ma o lo fia mo mia lava se te tano mo le tina o lo maua i mai o le tino ili ni fu ia fiafi nava marfanwaro ia le atua fatalo fatu Fo Brian Sofia Noi Soe i Newcastle i Australia fa Samoa sao can they speak Samoa ia fa malo fo ia o le a faitau le fionga le atua i ona tatou tatalo ai lea fa malo lava fa auta o lo sila Yehova ye matatau ia te ia o e fa moe lo na alofa ina ia lave a ia te ila tou ai le oti ina ia ola fo ila tou i le onge o lo o fa atalitali o tatou loto ia Yehova o ia lava lo tatou fesosoani ma lo tatou talita a wa o lo fia ia te ia o tatou loto a wa o tatou fa atuatua i lona suafa pa ia i o vai ia i lunga ia te i mātou lo alofa e pe ona mātou fa moe ia te oe Yehova au lo mātou tama o au o fionga ia mātou te faitawina le atua mo le tina ia fou ia male a inga le atua i Newcastle Australia le atua e le o tau mai po o ati ngā o le tino a o le fia maua o le fesosoani ai te sila fia le atua mātou te tatalo e pe ona mātou faitawina le atua e te sila i e mātatau ia te oe o e fia maua lau o fia o le mea tonu lava e iai le matau i lau o fio i ai fo i le talitonu i lau o fio o loo faa moe i lau o fio ta mā pa i atu pa i ane pa i fo wa ao le atua ia fo faa pēnā ia su fia noi soe. Ai mai se fo i isi o lo lātou a inga. Ia a fia ina i le vala au mai. Po a lava tinga, po a lava whainga tā. Ai mātou te tatalo le atua. I rau o fionga, ai mātou tau tatala ai. Le atua ia whaapea o na awina atu. O lou mālosi lea le atua. Ma lou fina ngalo lea mo le tangata. E fia ma wha moe lau o fio. Wha lau tele le atua. Mātou te tatalo le lau tele o a inga. O a ngā ruenga o iai ma lo lātou wha atua le atua. I nei taimi e whainga tāi le o tau i whainga o fie le atua. Pa i atu pa i ane le atua ai so sesi. O e umai tau ia fou. Ia whaapea ona e asia si atu ma ia a fia ina. Ona o le vala au mai o lo wafafine. O la mātou te talo lea ta mai te sila fia mea uma. Ia ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Malo sau. Ia. Oi. O wane ingalo tolu fitu. Ta si lima iwa tolu vala au mai le te le lava le tātou taimi. E ta talo atu ai. Awai ei fu i ta talo mātou te wha atu muina ai ina ia wha au ngā ina le mātou. Le mātou taimi le nei po sanga. Ia leo te pata ia. I bole na e kau oso malistatu. Ia vi, ia lava i ova. Ta male alo maliangang pa ia le tuai. Amene. E lo mātou tartanunga i le nei fo ia fiafi o lo o iaini whainga tā. E le o mawhai ai o na vala au mai. Po vivesi tu tonu a inga. Aleluia. Ia ele ngatu fo i lea.
Ia o so se tu ai ngā mawhatianga o lo o iai, tasi lona le atua. Ua mātou o atu ai e ta watu i a te oe le nei e fiafi. Pa iane pa i atu pa ifo a au wha malolo, a au wha mawhanawhana. Aleluia. A wa o lo fina ngalo i o mātou ta talo atu. Mō o tangata. Pe mai i o mātou. A wane i tu ualo mātou ta talo. Thank you, Lord. A wa wala ia e whapena i ona mātou fisota i atu malau fio. I e nisi ole o mawhai ona fisota i atu. Ai ta talo ina ia whamanatu ma ia i se tasina te tau atua o lo o soi fualava o Jehova. Thank you, Jesus. Ina ia o lata wiloa ona sa ili atu ia ma whapea atu foi. Io vai a fio mai ia. A fio mai oe e abe oe mali ima whao la o manto o langa. A o mato iai i nei, ili nei vai tau o le soifua. Yesu Keriso o oe o le li o le manu malo. E te manu malo ina mea uma mo i mātou. A o ina o mai le wala au. E mātou te tali tonuina. Mātou te manu malo foi. A wa alo fina ngalo i o mātou wola sa ili ola sa uniuni. Ina i o mātou maua le ola manu malo. E le leile manu malo i mea o le langi. Aleluia o mea o le neila lo langi. E le tai mea mawai ai. A le manu malo ua e sa unia mo i mātou. O le ola le e whausu akwa Yesu. Amene. Amene. Whatalo whāturi wala au le laina sau no mai. Whatalo whāturi wala au le laina sau no mai wa maua atu. Talofa. Talofa. Malo le soi fua mo le langi me maya ke o lua ki ngā o le. Aleluia. Yeah. Yeah. Fulu le dungo le telefongi. Oh. Ya o ke fongi aku fa mo le mga uia se kano ni po. Olu. Au mga luanga ni po. Yeah. Ya e mesen ma ko fenga luanga lo ma ko ngā lue ni po. Yeah. Fa mole. Yeah, malo au fenga luenga. Fa mole a o ile tau sa onga o lo suafa. O fulu. Malo fulu ia wa mawatu. Le au fai ngā luenga o lo iai ma le au fai ngā luenga. Ia. O le a fai tau le a fio ngā le atua. I ona fai leo sa tātou ta tālu vi ia le atua. O le nofo le mea lilo o iai le siri ese. E mau o ia le paolo le ona le malusi umalava. O te whapea atu ia Iova. O lo umalu o ia malo olo. O lo uatua o te whaatua ia te ia. Wa o ia na te lawe ina oi le mai le ia le fai manu. Ma le wha mai o ti ai. Iova o au lo mātou ta mā talo fai o lo. Ai o maua alatou malo longa ua wala au mai ai. Fulu mai le ngā luenga le atua. Ia ai mai se le au fai ngā luenga. Umata mā. Mātou te tatalo i taimi o ngā luenga. Mātou te tatalo i le mālulu ua iai. Mātou te tatalo i lo lātou saunga le mū. Whaafetai mō ngā luenga. O lo e fua ina mō mātou tangata le atua. Whaamanuia i lātou ta itasi. E te sila fia. E olo o iai au ainga po. O iai ni o hunu ngā li i whae poiponga. O whanau le atua. O lātou wāmana o ngā uma po iai ni wha le tonu soifuanga o le olanga le atua. O a umata mātou te tatalo i a awhia ina. O le vala au mai o furu le nei a fiafi. Asi atu i lo manuia. Asi atu i lo fi le muta mā. A awhia ina fo ina yo na uso uma. O la o whai ngā luenga whaatasi mai ia ta mā. I tala noa ma ia tau. E le leile atua whaalongo fo i outou. Le o alu furu e wala au i atua. E a mai se tātou ta talo ta mā. Whaamanuia i a malu puipuia i lātou. I taimi e toi fo i atua i a inga. O le vi inga lea i la wafio ona o ke riso. Ua mātou wala au atuai. Amene ma amene. Folo! Yeah. Manuia te lele ngā luenga. Hallelujah. Sai foi mo le upu fa malosi nei e fia. Glory to God. Thank you, Jesus. Yeah. So foi ia manguia ko foi ia ku yo ko lua inga. Tai lava. Ka saunga le mu le ko wala uma. Glory to God. Ya inga ko vi inga ya te ia. Hallelujah. Tai lava fulu so foi ia manuia. Manuia po. Foi. Hallelujah. Ia fatalo fatu tatu wala lunga le laina sauno mai. Talo fatu ia lunga le unso. Talofa Oli. Talofa. Hallelujah. Iwe ko la kamati.
kila le kape la la mi Ia sau lolo mana onga. Ua lewa o kali ko sakalevi pa malia ku lua kionga. Malo lava tatou tau fai fa malo. Yoi. Tai alo vilia ku pa muli. Talo me ma kansang. Ia. O te kwento in Australia o aman le ngoi ko sulu kansang. Aman. Ia. O aman. Tolu lua tau sang. Tolu lua. Ta ave fa mai o lo o le anga e makala ko le. Oh ia. Tangi pengan pengan injiwa o ka mga pasi university le ko le lua e ka sang pa. Ia. Na maure o ngal pengan le. Ia. Usala o malo sile de kilo so ila ma o me tari e le pe ka ia. Dala go fa ya ki le la ya go e tiango kalo. Ia. La go ke ku la mangu ya. Ia. Aleluia. O aman le go. Aman, ia. Aman, ia, o le tipo di clave. Amen. Amen. Ia. Walilei. Kama sia kama kengi makua lina. Grandson. Granddaughter, sorry. Ia lea tua. Fai matala kolose lim amo mo fa pasu tolu. Ia ta tonu na foi tsila fia. Wana la vea i mai ia ta u ile pule ale pouliuli. Jesus. Ua na au maia i lātou i le malo o lona lava alo pele. A wafo i la. O nai te ta ua mai tau leanga, sa tau leanga o na mata a ia. Nono winga. O le nā ua ave esea le pouliuli. Amen. O wana la vea i mai ia tau i le pule a le pouliuli. Wana au maia i lātou i le malo o lona lava alo pele. Ia whaafta Yesu Keriso le malo fou, fia fou, tangata fou, langona fou, malo longa fou, awa o le wa ya Keriso, o le tangata fou ia, ua mabae mea tuai, ua faa fou ina mea uma. Ia e pei olo wa fine, o lo ua vala au mai, e tau longo mai i siana whanau, e vāvā mamau le nei vai tau o le soifua. Ai talu wai ona o whailoa inga e ala i te talu. Ua whailea maawa noa e vā lata ai. Ona whaafitai atu ai lea le atua le suwafa manu malo Yesu Keriso. O lau wha malo o longa mamana fo i le fia ma le oli i a te ia. Le atua e whapena ai ona e lawe ai. I lana ae i lunga o lona whale i ma le toe aluifo i lalo ma lona whea alua i lunga o wala a vea oe mataiala. I le suwafa manu malo Yesu Keriso lo mātou ta māpa i ai. Ia whamanatu fo i a oli. Ia whaai te lona whea alua i le neivai tau o le malu ulu. Ia malu puipuia o ia i lona ulufafo ma lona ulufale. I le suwafa manu malo Yesu Keriso lo mātou watua. A ia langona pe e ia le fia lava ma le oli i a te oe. Awa o lona malo si le nā. Aleluia. Ia lo mātou ta māpa i ai. Ia leo ma pui fo i a te ia i le neivai tau o le soifua. Tai lava, ia. Aleluia lo mātou watua whaafia, wha oli i lona lota ta mā. E ala le suafa manu malo Yesu Keriso. Amene. Amene. Amene oli. Ia whaftai lava. Aleluia. Ka manga renga o vile kuai nei Australia. Ia. Aman, ia. O aman no ingo. Aman nena talo atu i nei. Ia ma api e toi mana tua fo i oli. Ai manuia tele o ele uso. Whawhitai mo te talo. Ia, whaftai lava. Ia. Aleluia. So i fua ia mole nei taimi. Pāsoifua. Pāsoifua. Whatalo whāturi wala au i le laina mālole o na sai. Ia whakalo whāku i lo sunga wharikua. Talofa. Ngei po o kalameli le kere fo. Talofa kalameli. Ia ku whaamole mole ai lo wharikua. Se kalo mo siau whangau ma. Kamare ainga ma siau whangau ma lako whangau. Ngei Glen i Henderson. Ia, tamale ai. Oi, mako e kalesia i Glen Eden. Okay. Ngai kina ma kama kua e mesele mako pali. Glen Eden. Malo uava, malo whaalo whaamole lava. Ia, malo tala meli. Pe mai lea fio ngā lea tu salamo yon su tolu. Nai te masani ai.
Fai mai ole nau tele o tāwita i le atua, whaafetai nau mai mo na i o a inga. Ma le ekalesia, fai mai le atua ai o lo atua lava oe, o te ala sa iri i ate oe. O fia inu lo wanganga i ate oe, wa o matua nau watu i ate oe, i le nau mati e lai lo ai, e le aini vai, i o i loa lo malosi, ma lo malu, e pei ona o i loa oe le malu. A wā o lo fai sili ona le lei lea i le ola, o te vivi i atu lava i ate oe, i o ula ngutu, haleluia, ta mā, o le tina ia tala meli po le uso, e pei ona faita wina a fionga le atua ua masani ai, ma tau te si i atu, ta mā o le ta o le ainga, ai wha apea le ta mā uma o le ekalesia, le lana ekalesia atua uma, i Glen Eden ta mā, ua faita wina ua fionga ta mā wha afetai, i le nau i le atua, wha afetai i le nau e kava le ekalesia le atua e awa o taimi whaingata, le atua mātou te tatalo, i le pisio wha ma i o taimi wha penei le atua, i ai maise i e mātutua mātou te tatalo, malu puipuia i lātou e le ngata i tonu o a inga, i a leo atu i whafo atu ini tofinga po o ani ngā luenga e whai, e wha pena vo i le ekalesia, wha awhetai olo o i tonu o le mea olo o mauahai au o fionga le atua e, wha awhetai olo o i tonu o le mea olo mafuta ma fellowship i ai, o lo o afio atu, lo wanganga, o lo o iaivi inga ma mea umata ma, whaafetai, o lo e sila fia i lātou ta i tasi, ma o lātou soifua le atu wai, le atu mātou te tatalo i o lātou a inga whanau e uma e tau ia i lātou, ai mai se fo i le uso i atala meli, le atua pa i atu, pa i ane, pa i fo le atua, ona ua wala au mai tala meli li ne ia fiafi le atua, mātou te tatalo le atua, ia i longa, ia i loa le atua, ia whaalongo atu le tangata, whaangai e tia lona loto e talo whai, la le ua wala au wae mo tātou, pe o le vi inga whe awea i le atamaia i mātou, i lo mātou i loa se, o lo nau, e tu watu i mātou ma a inga mau i o numa le atua, ia whe awea i le oli ma le fia, ma le nau i lau a fiu, whaafetai mo le whaamalolonga i te tau wai mo se o fia maua. Ia sili lo mātou whaamoe mo lo mātou finau mo le ola e whaavavau. Ona o mātou uso mau, e o lo manatua i mātou ta mai ta talo. Ona o ke riso, o mātou wole atu ai ta mai. Amene ma amene. Tala meri. Ia, tai lava moli a kwa whaafkai lua whale tunga whale kuari. Aleluia. Ka longa ka lia mai fo i manga o ngore ki ngā. E pa moe lava e le kua e a fo e soso angiaku ia o lua e fo te kaimi la ku uale me o lo lua mawai ele whaingai ngā lue Aleluia. Ia muli au le kua i whakaungu inga mai file mui a inga ai vi ia ai oi kai kele lava kai lava tai tala meli ia soifua ia oe male a ma ia le wiki en ia fa soifua Fatu la ia ele tatou wala au lunga le laina e le tatou mo mana o le lunga le tatou YouTube channel pa mo mole a tau sanga ma Salome mo mana o mai Nikita Jowita Edwards please pray for any Naniseni. Please pray for any Naniseni who has lost her nephew in the car crash this morning. Ia o te lo iloa po le whalavelave na tupu I totonu o New Zealand nei. Ia po whafo atu o New Zealand. Any Naniseni. Naniseni. Ia. Any Naniseni. Any Naniseni who has lost her nephew in a car crash this morning. Any Naniseni. Yeah, or mana o Maya Nikita Jowita Edwards. Edward. Yeah, you want me to pray? Oh, yeah, you can. Yeah. Father God, we thank you, Nikita. If you are Glory to God, listening, hallelujah. this is the prayer for you. The word of God says, God knows your heart. Oh, you know, ia whaalia mai au ngā ruenga iau au auna e ta mātou te tatalo.
Po le a lava le upu e avatu a wafionga le atu ai. I te polo a i atu au angelu i ate i lato, e tausi i ate i lato, e ave i ate i lato i lima nei, te ia o lato vai. O le taimi nei o loto o lo tinga, o loto o lo whanu anu ata ma ato i te tatalo, that you will carry, ni kita tu ita through this, tama, because of the nephew that they've lost. In a car crash. We thank you, Lord. We pray for the sadness that is in this home. We pray, Lord, for the parents. We pray, Lord, for siblings. We pray for, yes, and any other things that are going on, Father, in the name of Jesus. We ask, Lord, that you will reach out, even as we pray, that they would feel the warmth, that people care for them, even though it's difficult. There are people, Father God, that you've called to pray for them. Thank you, Father. Encourage them, Lord God. Yes, death is not the end. Death is I know it's difficult. It's so easy to say, but Lord, death in the world and Christ is there, oh Lord God. We just pray, Lord, whaamawhanawhana pa iatu pa iane i le ainga sanga go, i le ainga, yes, go sanga. Heal them, Lord, Father God. Touch them with your loving arms from the top of their heads down to the sole of their feet. Your comforting spirit, oh Father God. Thank you, Lord. Comfort them. Amen. In times of sadness and in time of needs. Thank you, hallelujah. Lord. We know the feeling, oh Father God. Amen. But you, Lord, you know the best comforts for them. Touch them. Hold them in your loving arms. Any other people who are also in the same situation, hallelujah, Father God, in this evening or these days, Father God, we lift them up to your loving arms. Reach out, oh Lord, your arms are not too short, Father God, to touch them, heal them, comfort them, oh Father God. We believe and trust in your loving arms. In the name of Jesus. Amen. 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 Okay, so we've done that. Ia lea tua whaamalo le tatalo sa mo tolu fitu silima iwa tolu. O lo ia I lava a tātou minute te leo no totoe. Ai whaamalo le tatalo. Whaamalo la tu lava I ta mama tina mātutua. O pi itanga mai le poloka lame I lea vai aso ma lea vai aso. Sila lea tua I lo tau nau mai. Whaafetai e mātou te tatalo foi. Ina ia whaapea o nā lofa lea tua. Yo o tau foi mana onga tau te leo wala au mai. A ia whaapea o na tali. Ia tau tatalo ta itasi. O le a o tatalo mo seisi o a inga. Mai le ekalesia le Life Church manurewa. I le a inga o salu a iu ma le whanau. Ua wala awina le tama ia. Iau whaamawhanawhananga. Ioi tama. Tama mātou te si atu le mafua. Le mafua a iu ua tu ua le. Iwa se fulu ona tausanga. Ua tu ua la mātou mawhatanga le atu wae. Mātou te si atu le a hinga a toa o salu. Le tina masiana whanau. E olo le apa le mai e po ai e malanga mai le umamau. Le atua mātou te tatalo, le atua whawhetai mo le soifua. O le nei tamā le atua ma le nau I la wafio, le oli o la wafio. Sa ti wai ma whe awea I le atua lona mamalu, ma le mamalu o le poloka lame, o le atangata mātutua I te tonu o le mātou. E ka le si tamā, ia whaapea o ia salu le tina. Le atua lo whaamawhanawhananga pia te talo sanga pa I atu, pa I ane ia salu le atua whaamanatu, aso le fia, aso le patia le atu wae, ia ua mapu atu le ali nei I mapu sanga o le langi le atu wae ai mātou te tatalo, alo whangia si ana whanau atu ua, a inga uma le atua whaamanuia, tā penanga mō nai toe aso o lo totoe, o le tamaya le mafuata mātu uatu, ia i la wafio ia lātou tā penanga, ia le loto ngatasi, ma le loto fia o se tamā e iloa la wafio, ia o le tatalo lea ala ia ke riso lo mātou ali. Amene ma amen. Amene, aleluia. Ia, whātalo whātu tatu walau nungo le laina. Tālofa. Malo le soifua. Tālofa. Koe pili aku wha mole o. O fulu. Ia.
o le o ko ngu mai ngal wen ya ala ko o ki ngala le fale ke minge ya o nyer ki nga po la ngolo e sanga mano long ya e me se o fini pai ma se o fa nga se o fini pai le mo wol mai suka ya e mga o mia se ka kalo mo nga ia Hallelujah. Ya, ai me se o fa nga wolo euskalia ya ia le po e ngi se o pa nga nei ia pio le me de o ko vile ko fa mo Hallelujah. Sanga le la tatalo atu mo e Praise God. Ia. O te tonu e te silafia tala ia eskia. Ona le te whalongo atu i se o wafine le na e whape o so wafine whai e mau le suka. Alleluia. Ai te silafia tala ia eskia na wate ele tala ia eskia. Ia. Ele o toi umi ona e maliu lea o le aioti. Ia. Ona tangia lo leo eskia. Alleluia. Ile atua. Le atua o oio le atua e whaafonga tatalo. Pai mai tala ale tuspa ia ua owi loa ulo I mata whaauta foi o te whaaupopo I aso lo wola o tausanga e se fulu male lima e te ola ai. O le winga tala male manatu male langona o le atua whaaupopo. O le atua na te whaaupopo le malosi na te whaaupopo le ola. Alleluia. Vi ia le atua whamai e te ola ai. Alleluia. Whamai whaafetai a le atua I le soifua. Whaafua loa. O si au ainga. Si au whanau. O e olo o tau mafuta. O e olo I Australia. O whea lava le mea olo o iai. Ai mai se o e o tamao le ainga. Ai mai se o tinao le ainga. E tali tonu ina le whaalongolongo atu. O rua ni tangata e alolofa. Le suafa manu malo Yesu Keriso ona e whapena ona lua lo fangia le nei tamaititi ia pole nei teine. O lo whapena ona mawhatia fo I le atu ai ngā ngase. Ia afe eseina. Ia eseina malea I le suafa manu malo Yesu Keriso. E ai ese mea e le mawhai alo tātou atua ona whai. Le atua wha amalo lo la beai. Le atua I le nei teine. Ia whaatupu ia te ia. Ia whaailoa ia te ia. Lo mata ngō fie lo lele ia tupua e maa vea o se la au e tā ulu. I tō tōno lona ainga. Ia aele ngata I lea. Ia whao ngā ina mō lou lava whina ngalo. I se aso o iluma. I lou lava whina ngalo tama. Amene. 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 Malo fulu. Ya malo lava. Alleluia. Ele lava ya ki o roa. Alleluia. Glory to God. Manuel ngaluenga. Yoi. Tai lava. Oia. Vi ele atua manuia oe, manuia la sanga uma fulu. Ia. Ia. Soifuia. Oi, oh, praise God. Jesus. O le au tatalo mo le mo misiona. Talo mo e o loo o atu I ro mamao ia po o communities po o Pasifika I le tala ina o le tala lelei o loo iai au misiona o loo Indonesia le taimi le nei mai le Life Church I Manureua o le ama le mo le ava no ai te talo ai yo au lo matou tama matou te si atu I luma o laua fio ia John Masisi ma le lo ta inga le matou le mission ma le outreach I Indonesia tama matou te tatalo ia e whaao ngā ina o lātou soifua I nei taimi o le talavou o lātou o langa le atua o a uma ngā luenga le atua ia sa atu le nau ma le fia o le tangata ua tia I wa tuu a inga o atu ono o le nau ia whaalau teleina le atua e lo loa o lau fio e maise le tala le le atua whaafowina o ngā luenga po maota
o le tala ina I tangata mātutua, o le vai atu I whale pui pui o lo o asi iai, ia e mai se fo I le atu wai. A onga o a uma polo kalamita mātou te tatalo ia malupuia lo lātou soifua whapena e o lo vaaina I lātou, ia lau tele a vatu iai le atu wai, ia lātou sele le sele selenga le atu wai, ia sele ni saito mani anganga mo la wofio li nei vai taimi malupuia le feo iai ia tunu le atu wai ia mataimi o lo totoe ai le tai o le taimi o mai ai ai mau te si ia tu fa fetai mo lato a inga watu ua fa manuia fo ia I lato I New Zealand nei le atu wai fa fetai mo sisi ia maua sisi ma John ia maua le malosi ai fa pena fo isusunga a fa fe ngainga o lo ia I te tonu le atu wai o le poloka lame mai lato o lo ia I fa fo le atua mātou te tatalo ave e vololo ngā lo wanga lelei I le suafa o ke riso wa ole atu ai. Amene ma amene. Aleluia. Ia le atua ia malo lava lome. Te talo mo le malo Samoa. Yeah, good. Iova o e lava o le ali o le manu malo. O e o le ali o malo. Amene tama. O le malo nei. Male malo e le uma. Ua mātou whaalongo atu I le vevesi. O le malo Samoa. Le atu ai. Ai e ta talo ina lava. E mātou te mana o mia se file mu ma le ta inga mana mai a te oi. E le leilau ta inga le atua e maua ai le file mu. E maua ai le malo longa. E maua ai le whaamanga longa. O tele tu manga ua mātou whaalongolongo atu iai tama ai whaanono ai o mātou loto. Ona ele o se va ainga le leilea mo le tupu a e o tupulanga whai ai. I le femisa ai ma le feloto ai. Hallelujah. O le malo. I le soafa manu malo Yesu Keriso o wa e tatau ona avea. E mātutua mata iala le lei mo le whanau. O awa fionga, a o le tama e tusa maona ala, a o ina matua, e le tea ese ai. I oe, awane ngalo le whaavae o Samoa, e awane ililiwina e se tasi. Aleluia, o le whaavae, e whaavae I le atua Samoa, o se whaavae ola, o se whaavae e o o se whaavae e taulia, o se whaavai e matango fie, o se whaavai o lo o iai le malama, o wa o ai e toi sili, pe a whai e a fio ai o ele atua I le malo Samoa, pe a whai o e ta ina ai le malo o Samoa, aleluia. O se whaavai e mautu, wa ua matou iloa, ale ai se whaavai o le whale. O se whale ma lepe lava le whale. Aleluia. Ai peita iane. A wha vai ia te oe o le autu o le ola nei ma le ola e le uma. Le atua e tali tonuina e iai le wha amoe moe. E iai le wha amoe moe mo le malo. E iai le wha amoe moe mo ainga. E iai le wha amoe moe mo o matai. Ma whale tua. E iai fo I le wha amoe moe mo le whanau. Le tua le suafa manu maro Yesu Keriso. O le nale nau ta inga o lo o mātou o iai. Ia maua mai e laua fiolo watu nuu. Mai mātou o lo o whaapea o na whai. Awa o laua fionga a o le sili o ia mea. O le alofa lea. I o mātou whai ai laua mio tonu. O le a mio e mamalu ai Samoa. O le amio e fealo fani ai a inga. O le amio e fealo fani ai. Nu mamau ma nu ulata mai. O e o loo whaapena o na iai tangata Samoa. Ia malo le atua. E ta talo ina fo ia whaapena o na whaamawalalo ina loto tangata. Ave ese upu matanga. O loo whaapena o na whaalungo ina e whaalungo longo iai whana witi le atua. Ma ea wha amole mole. Ma tu te valvalusia au le fau I lou fina ngalo alofa. E maua lunga e lo loto e lau tele.
Se e opo le atua wha amole mole. E le suafa manu malo Yesu ke riso. E mātou te mana o mialo malama. A wā e le leilo malama. E malama i le tino. E malama i le nganga. E malama i fo i le whaava. Le wha moe i le ola e le uma Yesu. Amen. Amen. Thank you, Sanga. Sao? Oh, praise God. Oh, okay, one more. No. Okay. Yeah. Ole toi tasile tatara mana. Io le ata talo mo le atunu o le ata talo. Io va aulo mātou ta mai si iatulo New Zealand ato le atu le malu lo o iai. Mātou te talo ie o lo fia mau o lau fio. Mātou te talo mo e o lo le no foanga le atua e o lo i polotito le atua e mātou te talo le atua o i lava le atua e whawhitai e o lo alo lofa. Ia i la taupe a sawa vali atu whaitala no anga le atua. Wha malosi i a inga e toi fo i a inga i ono le malulu ia ma maua mea e suru i a ile atu ai whawhetai e te alofa i tangata uma lava ta talo mo whanau le atua ta talo mo whanau ma le tapena atu i tu wanga wo i a ile atu ai whawhetai o le a maua malolonga le atua whawhetai mo whaia onga whawhetai mo taimi wa e tu watu a wale toi maua o le malo si fōu ia ma le tāpenanga a wale kua ta fōu o le a tāpena ia i whaamanuia le atua whawhetai mo le a o ina o mātou whanau talo mo whanau i a inga e o le ai tonu a inga va ia i la tau le atua mātou te talo ia whae te ina teenagers ma le social media le atua ai whae te ina i telefoni le atua ai taimo mātua o lo na i pia whanau le atua ma waava ai le atua I mean by all means let them but monitor them ta ma ina i loa o lo saunga le mu i la tau ta ma whawhetai amen ia whawhetai ta ma mātou te talo mo maota ngase malava i New Zealand nei le atu ai mai au kilani se mai le North Island se ia o lava i la loi saute ma le tu si fo ma sa e o New Zealand ua e si la fia ile o fai ngo fia ta ma tau te talo ile uti o le au fai ngā luenga ia e fa o ngā ina e o lo i te tonu o lo i fale mai a wale a wā mātou a inga o lo pale atu tai motonga fiti le fulu o lo e fa fefe pea a o lo o iai lava le atua siama ma mea uma o lo o iai le filie le uma e tau mawhai lava ina ia pa i atu ma tu mai le atua e mātou te tatalo le atua whawhetai mo le poto whaasaya nisi ma le science wa e avatu i fo mai a wasa ili ilinga le atua o tonga fiti mo mātou a inga nai o mātou tina ma pepe fo o whana nau mai nei taimita ma whaamanuia le atua e malu puipuia i la tau ma a inga o ai o whanoa noa le atua e mātou te tatalo ye o lo oiloa atu ye whaapea o na wala auma whaamawhana whana atu ta talo mo e kālesia uma whaafetai mo aua fionga whaafetai mo tatalo whaafetai le atua mo lātou tiu te matofinga whaafetai mo le malo le atua o lo kawapea i ngā luenga ia e maise foi le fola ina o aua fionga ta whaafetai mātou tai uma sa mo e kālesia uma o lo ia ta maisi i atu i laua fio e muli o na mātou tatalo mo le radio Samoa ma lato staff ui ma ane ma le staff atoa whaafetai mo ngā luenga le atua whaamanuia whaipoiponga whaamanuia mafutanga uma whaamanuia lato whanau whaamanuia me o lo visiona o lo nau iai e o lo whaipola kalame i lunga o le tio le atua i whaapea ona e iai le whaauunga le atua whaafetai o lo maua pea lo mātou atu nuu ia tala i mea o lo tutupu i le aso ia sau uma ma ilato uma ana ma administration side God and everyone lui ma anele le to fa le atua awale avatu le ngaluenga ile nei vai tau fo o mai ia ile atua e te sila fia e te le o mato manao ai mato te ilo e te sila fia uma le atua fa manuia Julia fa manuia e o lo tatalo te Julia ma Alan le atua ia e mai se again
ta mae uma o lo faile nei polo kalame o lo tatalo ma puno no mai ai ia e tali fa ali ia lato tatalo ta ma ona o le siwafa o ke viso fa manuia ya sa ona na ainga ta ma tali fa ali ia na tatalo i mea uma talo sanga male ainga ia fa pena fa fetai ta ma vi ia la wafio ona o ke riso lo mate wali wole atuai amene ma amene sau fa tai mo tai mi ele tatou mana ongale sau ia fa mole sanga ma tele mana fo le tu ole tatou mo mana ole ono te vai tu fai si mana o mia tele le tatou ainga le ia o se tatalo Hallelujah. O me la leo le ale tu ina le tatou por kala me fa umaina. Au te mana o ai se te talo ina ia tali le whanonga ma le mol mana o. O le tatou paanga. O le a o tango e lau atu. Ia o na lua te talo mai ei lea ma wha matafi le tatou por kala me le nei a fiafi. O le moli mana o mai a Rasela tilo mai Willy. Tilo mai Willy, ia. O le moli manao e mai litina ia Rasela tilo mai Willy. Whapea. Talo whalava whalitua. Whamalo lava mo le porkalame mātango fie le nei a fiafi. E fia vatu se talo sanga ma le anganga maua lalo lava. O ne fia maua se te talo ma se whamalo si au mo le tina po se uso fo i a mata. Po o si sifo lam sam. Ona ua au mai i tua mal fale mai, ua leo toe au ngā i ai se tonga fiti. Ai wha moe ma wha tua i le tamā, ma le whanau i le mana wha malolo le tua. Ina ia toe maua sona malosi mo nisi masina. Pe umi atu foi e mafutai ma siana whanau po ana Grand Turin, o lo la iti lava. Whaafetai mo le avanoa whaamanuia pele tua i le lua tautua. O te tau pea o se tasine i o paanga o le tātou le tio. Ia, lau ke kau whailona swafa. O lau tatalo la talo sanga me se lome. Ia, se tatalo mo le tina. Mata po si sifo lam sam. O se tasi o paanga le tātou le tio. O le tali le na mai foma. O le tali lava le na foma. Ia, ai o le tātou te talo. E mawhai e le atua mea uma. Amen. Amen. O le atua whaea. O le atua whaamalolo. O le atua e lawe ai. Aleluia. Whai mai la ia le salamo e lua se fulu ma le fitu. O lona whaupu e fitu i o vai. Ia e whaafonga mai lo leo. O te wala au. Ia e alofa mai. Ma e tali mai ia te au. Le avea ia upu e whai mātātou te talo whaatasi uma. Ia Rasela tilo mai Willy ma le tau a inga a vea nei upu o la tātou te talo whaatasi o vai ia e whaafonga mai lo leo o te wala watu ia e alofa mai ma e tali mai ia te au na whai atu lo loto ia te oi i lo una e feta lai mai ai amene ona e feta mai bia o tau sa ili mai ia te au. Aleluia. Ale wa tātou sa ili atu i le atua. Pai mai le upu le atua. Ia o tau sa ili mai ia te yo vai o te sa ili atu i la wafio. Aua e te liliu e se o fofonga ia te aua e te tuli i lau au auna e lo to ata mai. Na fai oe mo fesoa soani. Fai mai aua le tu ula fo ina au. Fai mai aua foi e te tu ua le ali ie, le atu ai. O lo mātou wha o la tanga, o lo o ia te oe. E ui lava ina tu ua au.
e lo ta mama lo tina ai talia we Yehova. Yehova. O le lo loto lea ma le lautele. Ma le maualunga o lo walofa fai mai. A fai foi e tu ua e lona ta mama lona tina a o Yehova e te le tu ua lava. E te le tu ua lava ta mafa a mole mole. Ma tau tu fatasi ai o luma. Lea tua ona o le mana onga ua ta ua mai. E le oi mātou wa au mai ai. Ai wa au mai mātou te tutu fatasi atu ai ia te oi. A wa fionga. To orua to tolu. E vala au watu ia ta mā. Aleluia. I le me manao ai. E te tali mai. A wau oi o le atua tali ta talu. O oi o le atua whaafonga talu. Ta mā ea. O a au foi. E le pupu. E te a apa atu. E te a apa ane. E te a apa ifo ele tina aile ngata ilea. A batu le loto wha atua tua ile a inga uma. Le atua lato te tali tonu ina ai. Laua fio. Ma mato te talo e tu watu ia te oe. O oe o le atua whai mea mawhai. O le atua o le ola nei. Ma le ola e le uma. Lo mato te mapa iai. O le vala au lea. Thank you, Lord. Glory Jesus. to God. Thank you, Jesus. Ta mātou te si atu ka lo whai o mata si sifo le Sam. Wha o popo atu le tatalo a sanga. Wa au mai tua wa le toe o ngātonga fiti. Wa umi a ole naunota inga pe anu tatalo sanga. Ia umi mafutanga le atu wai. Whai mai au fionga le salamo i tolu si furu tolu. E tu le pule a Iova e o le whaavavau. O mafau ngā alona fina ngalo e ale tu lava. Amu ia le nuu wa tua ia Iova. O le nuu o filifadia e ia. E whai mona lava tofo le atua. Whaafetai le atua. Whaafetai le atua. Ono sa ili ia wo fio ma wo e whaafofonga yo lato leo le atua wo nau wo le aise nau e tu ia lato au mai le atua o ai fo inisi o le a misi a lofa mai le atua e whaapopo mai le atua sa ili la wo fio e te talia i lato ma lave ina i lato i le loto ole e ia lava le fefe le atua ia i lato ai ole o file mu na fio mai lo wali e au mai le file mu ia ti wai le atua a o tatalo a o va ai i maunga a o va ai i lunga le atua e tatalo lo file mu le na ia ti wai i lato si ana whanau uma ma le maputanga uma le atua a lo lato au a inga atua file mu peace le ya rasela tilo mai wili ma le au a inga atua whaafetai mo nisi e piki mai le nei tatalo ma lato sanga whaalau te le ina pe a whai lato te se la fia le nei a inga ta ma o lau wafio e te pule o lau pule e ale tu lava tu atu le atua le mata talo atu le nei a fiatu le atua mo le vala au mai le atua whaafetai ta ma ia oe le atua le atua o ke riso lo mata wali amene ma amene ma lo sanga amen papai sau ia le atua ia Samoa ia e moni wa faisina umi o le matou polokalame ia e whaafetai wa matou o mai i le whaai unga vi ia le atua whaafetai lou pale mai ma lou ono sai ia ma lou nau mai e na wala au mai ia o mai le whai unga o le polokalame ai le ai ele o matou o le atua lava o ana afionga o lo matou whaitau ina e ave i ai mana onga ma lava o ia i pule whaafetai tatalo ia o salo me mito moele nei toro sanga se uli pule tiu atua to whaia soifua ia Samoa
oe mata utia lava oe si ia elo uloto ia vi ia oe e mata utia lava oe mata utia lava oe mata utia lava oe o te ifo tapuai i lalo o a ao e mata utia lava oe mata ngofi e na ua loa lofa filemu angalele Samoa,
O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le company o le City Car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau fa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe a manau mia se tawa le fau molo a inga i le tau malulu. City Car done and said. Lewa tulai mai le tātou teimi le wati le nei fuwanga o le awhiawhi. Wata sifuru minuti o na tāle o le tūla se fulu. Ia mo manatu foi o le tawalunga i le nao le tātou porkalame pe o nei le tautua. Ia le ngata foi leo le tautua ma le unanga nai tina. Pe o na whamatafi tu le tātou porkalame le nei awhiawhi. Tina ia tausanga le ngata foi leo tina ia Salome Mitro Moe. Ia malfatu tai o le tanto por kalame o le tatalo mo oi ele manatu mo lunga ia wa pa ia tu le au fa malolo le tatu tamau le langi ia lanto uma sa wala au mai ia mo mia le tatalo o le fa malolonga o le atu foi me le tanto por kalame le na ile so forile o le vaiaso asau ia manuia malolonga le nei fiafi manuia foi fe amunga luenga fai ungo le nei vaiaso fa mangalo se fa matalanga o le tautamali i Fale falo le tua lo finangalo. Fala tātou la songa fua i le alofa malanga le leo le tua. Sausi whanua seu whasoi fuia. Salut.